Plizier dam pe rifrir, swadizan ki zot ti vinn get rezilta. Mwa ki'nn swazir enn nimero pou expoz mo lamone, rezilta mo biye napa konsern zot nene. Lor size biye lotri, mo ti dir mo matant, so tiraz ki zot ti devet asiste. Ah, tantinn, mo tantinn, mo tantinn, mo tantinn. Ah, zot ena toupe. Ah, tantinn, mo tantinn, fer demi-tour pou mo pa zwe zot enn move tour. Ah, tantinn, mo tantinn, mo tantinn, mo tantinn. Ah, zot ena toupe. Ah, tantinn, mo tantinn, kisekale salve inpe zot prop zafer. Inspeksion dan sa zar la, zanimo napa fer. Mo dir zot pran bann imin, zot ankor lwin. Maryaz lontan so sistem ki ti ena tousala. Kan gran dimoun ti fer swa pou so zanfan. Apre tou, mo ti dir zot, zot mank lokipasion. Preferab ki zot al vey zot prop zognon. Azordi, si enn ti boug finn swazir so timinn, so bann paran zot lopinion pas dan violon. Ah, tantinn, mo tantinn, mo tantinn, mo tantinn. Ah, zot ena toupe. Ah, tantinn, mo tantinn, kisekale salve inpe zot prop zognon. Ah, tantinn, mo tantinn, mo tantinn, mo tantinn. Ah, fou mwa mo lape. Ah, tantinn, mo tantinn, fer demi-tour pou mo pa zwe zot enn move tour. Ah, tantinn, mo tantinn, mo tantinn, mo tantinn. Ah, zot ena toupe. Ah, tantinn, mo tantinn, fer demi-tour pou mo pa zwe zot enn move tour. Ah, tantinn, mo tantinn, mo tantinn, mo tantinn. Ah, fou mwa mo lape. Ah, tantinn, mo tantinn, kisekale salve inpe zot prop zafer. Mo fer matant mazine kan li ti gagn so lake. Manier ki li'nn depans sa, mo pa kone. A mon tour gagn nimero, start-up premie lo. Tantinn pwint pou li vinn diviz mo boner. Mo tantinn pa ti asosie pou mo aste mo biye. Me selman zot ti konn vinn rod rezilta. Ziska les mo dir matant sot divan mo lizie. Zot pou kapav fer mwa mank zot ti respe. Ah, tantinn, mo tantinn, mo tantinn, mo tantinn. Ah, fou mwa mo lape. Ah, tantinn, mo tantinn, kisekale salve inpe zot prop zafer. Ah, tantinn, mo tantinn, mo tantinn, mo tantinn. Ah, zot ena toupe. Ah, tantinn, mo tantinn. Bonjour, bonsoir, bonjour. Koze, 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 mo vini la. Ah la la. Bon, mo'nn bloke. Mo'nn fize. Dezole, mo'nn fize, donk. Kamera inn fize, donk kontigne, kontigne. Bonjour. Mo les twa, mo les twa. To tann mwa? To tann mwa? Wi, mo tann twa. Bonzour, to ena tou enn mesaz, tou enn mesaz to pou defize. Apre to log. Non, non. Non, non, it's okay, it's okay. Bonzour tou dimoun. Voilà. Bonjour les auditeurs de la radio, la grande famille Radio 230. Alor, pa kapav kit zot orfelin, to kone ta Claude. Ah, Claude kit mwa, inn ale. Bon, mo dir zot tou bonzour, bann ki pe zwenn nou, Stéphane, Jay. Apre, ti ena enn lot dimoun ankor ti la, la. Ena Marie-Christiane, ena Stéphane, ena Jay Bernard, ena Benjamin. Mo dir zot tou bonzour, bonswar. Claude pou revini la, li pe fer manier ar mwa la. Alor, bann oditer, mo espere ki zot pe pas enn bon apremidi. Nou, nou pe pas dan bann ler isi kot nou fini ariv 17h29. Bon, mo ti lor bis stop, pa'nn gagn bis. Voilà. Alor, zordi nou pou koz lor bann emision radio, televizion ki nou ti ena lontan dan Moris, ek bann animater, animatris. Bann ze televize ki ti ena, bann ze ki ti ena dan radio. E nou pou koz ankor bann zafer ki nou kapav kone dan letan, kouma nou ti pe fer 10 a la demann, enn paket zafer ti ena. An atandan ki Claude vini, mo dir zot tou bonzour, bann ki pe rezwenn nou. Mersi de partaze. Bonzour Stéphane, bonzour. Alor, mo pe fer zot riy enn zafer, sa pe tap dan mo latet. Nou ti bizin fini fer lasemenn davan, pa ti ena wifi, pa ki ti arive. E sa tom bien, parski la mo tann dir enn bann chaîne televizion, oubien radio pe sorti, sipa pe siprime, sipa kwa. Madoucine, bonzour, sali, sali, sali zot tou seki pe rezwenn nou. Ba, Strasbourg, se mo vwazin sa. Voilà, Strasbourg. E anou koz inpe bann emision ki ti ena lontan, letan ki Claude vini. Bann emision radio, televizion ki nou ti ena alaklou la. Ale. Ey, ah, sa, dezole, dezole. Sa, enn pake, bonzour, bonzour. Mo pe rant dan ou koze la. Ayo, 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 ayo. Voilà, mo pe ale tou la, mo pe ale tou la. Ale koze. Ayo, pa bon. E, mo pankor manze nanye la. Ale, koze, koze, mo ekout twa. Be, bonsoir à tout le monde, toute la famille Radio 230. Be, voilà, nou touzour lamem, ok. Vay ki vay, tourn ki tourn, nou lamem. Donk, zot. Bien ki vay. Ok. Alor. Wi, Claude, to pa'nn perdi nanye. To pa'nn rat nanye. Mo pe dir twa, eski to rapel lontan, gramatin, letan radio pou koumans zwe la, nou koz radio, apre nou vinn lor televizion, nou melanz tou le de ansam. Kan radio pou koumans zwe gramatin, ti ena enn imn ki ti tenen, tenen, ten, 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 ten. Mo bien krwar samem ti ena, so bann oditer pou dakor ar nou. Ki to panse ti ena? To ti dir mwa ena enn imn, mo ti ena enn ti dout, me mo pa rapel sa lim la. Mo'nn bliye parski sa se enn lim de la Marseillaise. Tan, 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 tan. Me mo pa kone. Mo pa kapav dir. Ok, donk. Ale, Claude, omwin 15 minit mem, to finn met to radio alime gramatin, twa. Sa pe donn bal mem, la, la. Si to met televizion alime pou get fim tanto. To konn sa bann barbar ki ena, tout kouler la, la. Wi. Wi, rouz, ble, exactement. Tout kouler, to pe get sa mem, to pe anvi get fim la, Claude. To pe anvi ekout sa radio la, to pe ale, me sa ti ding, ti ding la, oubien to trouv sa bar la, li pe balanse koumsa, to televizion kase. Donk, sa, mo pe met, koumanse sa, nou malad, nou gagn malad. Voilà, e apre sa lim gramatin la, lerla ti ena Bon Pied Bon Œil. E sa, to konn sa, Claude? Wi, Bon Pied Bon Œil, wi. Mo krwar mo kone, efektivman. Ok. Laba, ti ena Marie-Michelle Etienne, ti ena tou sa bann, voilà. La. Taler nou vinn enn kou, ena Coin des Enfants, mo tann dimoun mete la. E ti ena Jean-Claude Zébert, sa inn vinn apre sa, bann Jean-Claude Zébert la, bann mo la, sa, kan ti pli gran ki mwa, Jean-Claude, ena Pamela Patin. E ti ena Marie-Michelle Etienne. Efektivman. Apre, la, misie, bann Labouda, sa la, ti vinn dan MBC, sa, bann inn vinn apre sa. Ena enn Bann bien apre. Ena Natia, mo bliye ki Natia sa. Alor, gramatin boner, la, kan to pou tann radio koumanse zwe, sa enn espes zafer la, ale mem, ale mem, ale mem, ale mem. Apre vinn Bon Pied Bon Œil. Apre, lerla koumans gagn avi de dese. Gramatin boner. Bann dimoun ki mor dan lanwit, boner, to bizin lontan, ti met telefonn MBC, ti donn avi de dese. Apre, bann dimoun inn touy dimoun vivan. Inn telefonn MBC, inn dir misie intel inn mor, swa madam intel inn mor. Lerla, inn aret donn avi de dese koumsa, ti bizin al dan stasion kot to reste, to lokalite. Wi, lerla, to al get lapolis, to lak dese. To lak dese, letan to ena get to lapolis ek to lak dese, lerla lapolis la pran to kart idantite, lak dese, lapolis la vinn kot twa, vinn gete si pa vremem ena sa dimoun la inn mor. Sa apre sa, hein. Avan ti zis telefonn MBC, mo pa kone, ti avoy telegram, mo krwar. Petet, mo krwar, ti ena avoy telegram, ena, mo kone, ti ena bizin al dir lor MBC, ti bizin, lerla bann anons a laradio, avoy, we, mo krwar ti ena telegram, me sinon, ena, we, Bonjour Week-end. Bonjour Week-end. Ok. Donk, efektivman, ti ena, sa, se vre, mo pe imazinn sa. Mo krwar ti ale al dir, al deklare, bizin enn prev, bien antandi. Mo sipoze, hein, bizin enn ak dese, mo krwar, hein, parski Avan pa ti ena prev. Avan ti ale, nek telefonn MBC, oubien al kot MBC, al dir ena intel inn mor. Selman se sa bout la ki mo'nn rate, mo demann sa mo mama si pa ti ena telegram oubien ti ena telefonn sa lepok la. Me pa ti bizin tousala, letan bann dimoun koumans touy zot lennmi. Mo pe riye parski get kisannla inn mete, J. Bernard mete. Bann prezantatris, avan ki ti dir lalis de dese, o dernie dese, zot ti dir, et enfin le décès de, ki ma dir, wi, atann sa dese la. We. Dernie la, we, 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 dernie la, anfin. We, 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 ok. Se vre, hein. Le décès de monsieur Untel, plus connu sous le nom de, e le dese, pa ti dir le dese intervenu, se pa ki ete la, la dir koumsa, ki le convoi mortuaire sortira de chez son frère, ou sa mère, ou son beau-frère, monsieur Untel, defwa, Claude. Dir alanver, dimoun ki pa ankor mor. Dir so nom, dir so ti nom tou, dir so nom, so nom d'emprunt, so ti nom, plus connu sous le nom Ti Kolo, Ti Kolo la boisson, ou des trucs comme ça. Parski, an fet, dimoun la, li kone zis pa. Boutey Manuel Soulard, se pa ki, sa extra sa. To kone? To kone kouma mo riye, mwa? Mo dir, zour ki gagn mo dese, pou dir plus connu sous le nom de Mamoun. Sa mem kestion ki Rosé poze toultan, zame ki li donn repons la, dir ou koumsa, tou kiksoz ou kapav trouve, me ena enn zafer ki ou pa pou kapav tande, pou tou dimoun ou kapav tande, seki pou ou pa pou kapav tande. Lavi de dese, kan ou mor, ou pa pou tann ou avi de dese. Lezot ki pou tann pou ou. Sof si zisteman, sof si zisteman ou pa'nn mor, bann la ena deklar ou, ou kone sa? Arive sa, Moris, hein. Nou pe riye lor la, me inn arive, hein. Mwa, mo ena zistwar lor la, hein. Donk, mo papa inn rakont mwa. Donk, anfin, mo papa inn pa ti le rakont mwa, mo'nn al gagn zistwar la par so bann kamarad e tou. Mwa, mo'nn gagne sa zistwar la. Kot bann la dir enn dimoun inn mor. Letan dir, an plis, letan dir sa dimoun la inn mor. Be bann la ale al get sa dimoun la, dizon, mo pa pou nom non, mo pou dir Zan, Ti Zan, dir Zan, mo ti ena enn tonton apel Ti Zan, pa Ti Zan, hein, dir Ti Zan inn mor. Be letan dir Ti Zan inn mor, be bann la dir, ah bon? Dir, we! Lerla bann la dir, e, rod pake kart. Zwe loto? Rod pake kart, parski pe al zwe la, pran zwe loto, pran pake kart, tanto nou ale laplas lanwit. Donk, efektivman, ti al veye. Letan arive dan site, site ki a, pi zot kone, enn pli gran, pli koni site de site la. Inn rantre, tou sa bann dimoun la, inn fini travay, inn pran zot ti kas, inn sanze, inn vini, pe ale, pe al bat kart pandan tout lanwit, letan ariv divan laport, pena personn, pena okenn bri, pena nanye, letan tap laport, dimoun la mem ouver laport. Dir, me ki zot pe fer la? Dir, me mo pa kone, Ti Zan, dir, nou tann avi de dese, dir ou inn mor. Mazinn twa, to ena enn larme, enn larme kamarad inn vini, lerla zot gagn zoure, dir, be si me ale ki kwa, touy mwa avan mwa. Donk vwala, donk ti ena sa, sa mo kone, inn rakonte sa. Donk, vwala zistwar ki mwa mo kone. Marie-Christiane dir nou, zot ti donn a lapolis. Lapolis la ti vinn apre sa, me avan mo kone, swa ti pran bisiklet ti ale, mo pa kone, swa ti pran kamion, swa pa saret bef. Me avan ti al lapolis, mo rapel ti ena enn zistwar avek enn dimoun ki pa'nn mor. Bann dimoun la donn so dese dan MBC, li fini anonse tou. Lerla, sa zafer ti fer polemik dan Moris, sa. Dimoun la ale, dir, "Mo pa'nn mor, mwa, manti." Lerla koumans al lapolis, amenn lak dese, lerla lapolis vinn konstate dan lakaz lafami, ki vremem dimoun la inn mor. Me defwa, Claude, ena dimoun la, si li'nn mor kot so metres oubien kot so kopin, lerla ki zot fer sa? Sa la pli dir, sa. Pran lekor. Kestia? Oh, yo. Defwa, ena enn misie inn mor kot so, li pa sek so madam marye, se pa enn madam linvers, hein? Me lerla, letan dimoun la mor, bann madam ou misie la, zot ankoler, pa pou les sa dimoun la fer sa lanterman la. Vinn ras sa lekor la ale. Me si ou fini al lapolis, ou al donn lavi de dese, ta lapolis vini pa trouv lekor. Ou kone ki ete sa? Bonzour, Nanda. Nanda, Nanda. Vwala, sa, apre la, nou ti gagn avi de dese. Zot mem, zot met zot komanter, zot pou kontan la. Avi de dese, lerla nou tou zorey kot sa radio la, Claude. Tansion, nou tann enn fami mor. Parski dan landrwa, nou pa ti atann avi de dese, dan landrwa ti bous a lorey, kouma nou dir sa aster, hein? Entel inn mor, entel inn mor, tap laport dimoun, ti al dir. Enn lepok, ti al tap laport dimoun, ti al dir. Me apre, lerla nou ti ekoute, zorey kot radio. La, sa fer nou gagn avi de dese, lerla pou gagn bann ti emision, ti emision, Bonpie Boney, sa boner, Bonpie Boney, sa to bizin leve. Leve pou al travay, la to ekout radio, Bonpie Boney, to ekout Bonpie Boney, ti gagn boukou lamizik, se petet pou sa ki nou kontan, mo pa kone, mo mama sirtou, li kontan ekout lamizik franse, anfin, lasanson eropeenn, li konn sant tou sante, mo mama. Pourtan li pa konn lir, li konn sant tou sante. Alor la, to fini ekout tou sa. La, nou met li enn dan lot, hein. Apre, ti ena Radio Crochet. Eski to konn Radio Crochet, twa? Wi, wi, wi. Crochet, sa, Radio Crochet, wi. Ki? Radio Crochet, sa enn emision la, sa. Jacques Dinan, sa ti dan televizion, Radio Crochet, televizion. Televizion. Tanto nou fer, nou parti an semenn, sa nou, mo met li inpe melanze, hein, parski nou koz tou koze, zot kapav met zot komanter. Apre, lerla ti ena bann ti marionet. To kone sa, me apre ti ena Muppet Show, sa dan televizion, sa inn vinn apre. Ti ena bann ti marionet, Pablo. To kone sa? Wi, sa osi mo rapel. Wi, wi, se enn ti trik mo rapel sa, ti ena sa, ti ena, wi, wi, wi. Ti difil, ti lakord, ti banbou, ti baton balie, ti lakord, wi, sa mo rapel. Ok, mo pe partaz enn tigit le live la. Partaze twa. Ah, Marie-Christiane, mo pe partaz. Max Moutia, ben vwala. Apre, mo pe donn inpe bann animatris mo marke, hein, ti ena Jean-Claude Gébert, ti ena Pamela Patin, Marguerite Labac, Marie-Michelle Etienne, Jacques Dinan. Jacques Dinan, mo krwar li ti fer, sa ti fer lames, hein, dan dimans, ti ena lames, dan radio. Sa la mo bliye, sa la. Radio, lames dan dimans. E la nou vini, ti ena Pablo, ti marionet. Nou dakor la, hein? Apre ti ena Muppet Show, Teddy e tou sa la. Wi, Muppet Show ti ena, wi, wi. Star Show, nou pou vinn lor la, la. Radio Crochet, Star Show, ti ena rezon. Apre ti ena Dira Dira Pa. Enn emision, enn ze, enn ze tele. Enn kestion, mo krwar Jacques Dinan, sa ki ou dir Marie-Christiane. Bonswar, bonswar Cathy. Ti ena Dira Dira Pa. Savedir dir ou pa dir. Mo krwar ti ena kestion-repons, mo'nn bliye sa. Marie-Christiane pou kapav dir nou ki ete sa. Ti ena kestion-repons. Mo dir, mo pa dir. Apre ti ena Sougatine. Ti ena enn emision, ti pas dan bann moulin. Wi, wi, wi. Wi, wi, toutafe, toutafe. Me a kel moman ti ena notre fameux Lucien, le jeu des 1000 francs la, Lucien Jeunesse? Le jeu des 1000 francs, c'était aswar, non, c'était aswar, c'était aswar, mo krwar, c'était aswar, effectivement. Oui, c'était Jacques Dinan, bien sûr. Ben, Lucien Jeunesse, c'était, ki nou fer, Claude? Lucien Jeunesse, le jeu 2030. Sa avan dormi sa, an plis, non? Mo frer ti gro lor la. Avan al dormi, ti ena enn lot lemision. E avan al dormi, ti ena enn lot lemision. Wi, lor la, mo fini atann Lucien Jeunesse. Alor, nou ti ena drwa avoy kestion. Mo pa ti konpran kestion la kot ti ale. Mo kone mo frer ti ekrir. Lerla, twa, ena Branko, Super Branko, ena bann kestion sinp. Lerla, li dir, kestion anvwaye par Clo Maris de l'île Maurice. Si sa dimoun la, sa kandida ou kandidat la pa'nn gagn repons, ou si li pa'nn gagn repons la, parski ale lor segonn sa, tin, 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 tin. E si pa'nn gagn repons, lerla, twa, to pou gagn sa 1000 fran la, si se enn kestion pou 1000 fran. Si se enn kestion pou 800 fran. Atann, 1000 ou kwa, ou mo krwar to gagn 100, twa. Mo pa kone, se pa enn zafer koumsa, non? Non, koumans par 100. Koumans par tigit kestion 100, kestion 200, se kandida la, letan Lucien Jeunesse pou poz li, li enn kestion a tan fran. Wi. Pe dir sa enn kestion, kisannla ki ti lave larivier, kestion la a tan fran, to bizin donn mwa so repons. Lerla to dir, pran, je prends, la, to pran kestion la. Lerla, li poz lakestion, e avan li poz lakestion, li dir, kestion anvwaye par Clo Maris de l'île Maurice, par exanp. Lerla, si mwa, mo pa'nn gagn repons la, Clo ki pou gagn sa kas la. Wi, vwala. Vwala, se sa. To konpran? Se pa enn porsion ki to gagne, mwa, selwi ki ena avoy kestion la. Parey kouma sa zwe avek Julien Courbet la, mo ti gagn lamwatie. Mo deza gagn zwe lor Qui est derrière la porte avek Julien Courbet. Alor, zwe 2000 fran la, tanto sa. E to ve dir mwa, ena enn lot emision avan, ki sa emision la, ha? Non, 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 apre, an dernie. Me sa emision la, mo rapel, sa enn emision ti fer per sa. Anfin, li rakont enn zistwar, bann zistwar inpe, bann zistwar, me mo'nn bliye so nom, sete, to konpran mo vle dir la? Enn ti zistwar, kot to ekout sa, epi to ena so ti lamizik bien, suspense e tou. E lerla, ena rant anba lili, mo ti rant anba dra tou, parski letan li rakont sa, e mo demann mwa si pa ladan mem ki ti rakont zistwar Ladam Blanche. Me mo, wi, to ena rezon. To rapel sa, hein? Me ti ena enn tit selman, mo'nn bliye so tit. Bon, me par kont, zwe 2000 fran la, wi. Non, me mo dir selman, sa sete le dernie, dernie, letan fini sa, be letan pou al dormi. Ena pou al dormi. Ena letan to pe al dormi, pe panse, pe, ayo mama. E selman, fransman, ena zafer, sa to rakont enn zistwar koumsa, zis avan bann dimoun al dormi. Me apre, li fini, li dir koumsa, "Bonsoir et à demain." Se ki bonswar? Nou retourn lor Radio Crochet, Clo. Radio Crochet la, to kone kouma ti ete sa? Me ti vremem, li ti vremem kouma enn radio crochet. Li ti vremem, ti ena enn parapli, enn parapli. Mo pa kone si enn parapli, si pa enn crochet. Mo krwar. E, ti ena dimoun, e kanmem, krok dimoun. E zot pran sa, zot pran sa au pied de la lettre, zot met radio crochet. Parapli, mo krwar, hein? Ah, voilà. Se sa, se enn zanr de parapli, mo krwar, si mo pa tronpe. E non, non, sa sete pov dimoun, li ena gagn crochet, li ena gagn crochet dan radio crochet, pov dimoun. To kone kan ti pov dimoun la? Be, mo kone kan sante la, pa bon mem, letan pe al fini, pa ki? Pa koumsa? Non, dimoun la pe sante desi, donn li mikro, parey kouma aster lor M6, ena emision soz la. Mo apel sa emision la, la, bann dimoun fini. Finn pas dan emision pou la. Ouais, ouais, ouais. Star, il y a du talent, la. Parey koumsa mem. Selman dimoun la donn li mikro pou sante, prezant li, misie intel sorti, misie Claude sorti tel landrwa, se pa kot sa, sa. Donn li mikro la, me lontan pa ti ena repetision, pa ti ena retour, pa ti ena zafer la. Letan li pe sante, dimoun la pa'nn pran sa mikro la, li pe sante la. Me lavwa pa vinn kanar enn moman done, pe gagn per, pe gagn stres, pe gagn tou bann kalite zafer la. Kouma dimoun la so lavwa vinn kanar la. Nek pran sa krose lelektrisite, li lor lasenn. Wi, me sa mem, ou kan li pe rate, kan li pe rate, se pa ki la. Lerla nek trap soz la, trap mikro, ti, ayo, e, selman pa ti bon. E selman nou, mwa, mo ti riye, nou ti riye, pa pe kalkil dimoun ki pa dan lapenn e tou. Mwa, mo ti riye. Bonsoir, Thérèse. Bonsoir, bonjour, Thérèse, how are you? Comment va? Ok. Ben voilà, tu vois, krose par parasol Max Mouta, si sant pa satisfe, li Max, krose ou mole. Wi, wi, osi, ou mole osi. E, tayi. Non, parski si ti rese par to pasan dan to pantalon, kot to met sa la, to pasan. Ba, krose la, rise, pa dan to likou, rise. Extra, extra sa. E mwa, mo rapel, ena rate, ena rate pa le kros zot, zot ale avan tou. Ena sa la ti arive. E, epi, we, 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 we. Donk, pa le kros zot pe ale. Mo pa kapav kontigne, zot. Ankor ariv enn kan, mo pe riye. Me non, sete komik, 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 komik sa. Par kont, bon pie boner la, se fini, kone ler pou leve, pou al travay, pou al sers dibwa, pou al dan bwa, pou al lekol. Bon pie boner la, kan to tann sa lamizik la koumanse la, savedir to ena ler pou leve. Met to bon lipie anba, pas enn bon zourne, enn bonn zourne. Bon, a, bann la, ant zot. Sa, mo rapel, sa bann zafer la. Apre, lerla, nou ti ena Jean-Claude Zébert ti fer Star Show. Sope Ravann, tousala, mo krwar Jean-Claude Zébert ki fer sa, vinn inpe deryer sa. Dira, dira pa la. Mo krwar ti ena kestion-repons, ti ena de lekip, sipa ti ena plizier lekip, pou dir, pa pou dir, dira, dira pa. Mo'nn bliye sa osi, Marie-Christiane kapav dir nou sa, Mario Paul. Bonzour, bonswar. Apre lerla, nou ti ena tou bann zafer la gramatin, nou koz gramatin, avi de dese. Defwa avi de dese la, ti gagn de fwa, ti gagn gramatin, ti gagn tanto. Nou kone dimoun la inn mor dan landrwa klo. Be kifer nou bizin met nou zorey kot sa radio la? Bizin tann so nom. So nom, bizin tann sa ti nom la. Sa ti nom la ki nou anvi tande. Pou dir manier Soulor. Mo rapel, ti ena enn vwazin ti mor kot nou, li pa ti ena fami, li ti res anba lavarang kot enn fami pou nou. Me li pa ti le res dan lakaz, ti donn li lakaz, li pa ti le. Letan li mor, bann la ti fer so lanterman, me ti fer li anba lavarang mem. Letan li mor, li ti apel Korali. Letan li mor, bann la pe ekoute, se pa pou dir so ti nom, ti apel Kako. Tou dimoun ena met zorey kot radio pou al ekout sa Kako la. Letan tann sa Kako la, tou dimoun riye. Dir nou tann Kako dan radio, nou tann Kako dan radio. Ben wi, ah non, me vre, hein. E defwa, selman, bon, nou kapav kritik ou pa MBC, so radio, se pa ki zafer dan radio. Parski wi, ah wi, fo dir osi ki alepok, radio ti ena enn sel. Anfin, non, ti ena enn sel senn. Ti ena enn sel senn, sa ki mo voule dir. E sel senn, se senn nasional MBC. Ok? Me pa ti ena bann radio FM, tou sa bann la, bann Top FM, se pa kwa, bann radio lib, bann radio lib, bann radio lib, pa ti ena, pa ti ena tou sa la. Pa ti ena. Ti ena enn sel radio. Ou pe ekout, ou ekout radio, ou ekout MBC, letan ou get televizion, ou get MBC, pwin lalign, pwin. Ah, se ki dimoun ki ti ena boukou, apre dimoun ki ti ena boukou kas, lerla gagn La Réunion. Pe met long, long lantenn lao lor televizion, lema, se pa ki longer pou gagn La Réunion. Lerla gagn tou bann senn Lafrans. We, ok. Vwala, ti ena, wi, ti ena. Sugar Time. Mwa, mo dir Sugar Cane, tala, se vre, mo dir Sugar Time, mo dir Sugar Cane, Sugar Time. Wi, Radio La Réunion osi, mo krwar ti ena, se vre, se vre. Ok, wi, toutafe. Nou vinn lor Sugar Time. Sugar Time la, ti dan bann indistri sikriye sa, dan tou moulin. Sak semenn ti al dan enn moulin, sak semenn ti al dan enn lot lokalite, enn lot moulin. Apre la, ti fer final. Be lerla nou, Claude, nou ale mem nou. Nou swiv mem tou sa moulin ki ena dan lenor la, moulin, tou moulin ki ena, Boplan, tou moulin ki ena, nou ale. Ziska al dan lesid ki nou pa ti ale. Koukou Zosina. La, to pe dir koumsa, La Réunion, wi, nou ti ekout Radio La Réunion. Radio La Réunion la, to pe met sa, to bizin zwe ar sa soz la. Transistor la, pou to gagn. Bouton, lantenn, bizin zwe ar tou pou kapav gagn li dan enn pozision, defwa, Defwa, letan ou poz radio la, bizin poz li enn sertenn manier, sipa ki zafer. Bizin rod rode, rod poz pozision pou kapav gagne. Me ti ena zoli lemision La Réunion, lerla, be, anfet, nou ti ekout, dan mo zenn tan, bannla ti ekout radio, plito se get Radio La Réunion, kan ena Radio Maurice, be, apre letan bannla, letan, bon, eskize, letan bannla dir, letan bann emision la fini ale la, bann emision franse fini ale, ay, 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 ay. Lerla nou aret konpran lerla. Pardon, mo koup twa. Mersi, Dia Bernard. Mo krwar letan nou ti met radio, nou ti met La Réunion la mem avan. Tan ki La Réunion pa'nn koumanse, Moris pa pou koumanse. Mo bien krwar sa, hein. Bonzour, Maëva. E lerla, tadin, tadin, tadin. Mo pans pa Moris ti met sa, se sa mo ti ena. Ok? Non, non. La française, la, nou parl la. Epi, ayo, les li fini. Dibout, dibout. Dibout, dibout. E apre letan, mo ti pou dir enn zafer lor, we, letan nou gagn sa La Réunion la, deza, enn, nou bizin pozisionn radio la kot bizin. Il faut tourne radio, tourne lantenn dan enn sans, sipa ki dan sans, enn zour, to met li dan enn bon, to met li dan enn sans avek lantenn dirize enn manier. Li zwe, landime, to les li koumsa mem, to pa bouz ditou, li nepli zwe. Lerla bizin retrouv le, ayo, be sa ti ena tou sa. Sa nou ti rode, rode, rode. To ti trouv sa dizef lor fron Macron la. Ki to rode? Pa gagn linformasion. Mo plim inn anvole, inn ale. Wi, Claude, koup twa. Kontigne. Non, be lerla, sakenn ti tourn so radio. Apre radio ti dan bor larivier, dan bor larivier, dan bor lamer. Letan, kan ti met pil dan radio, ti amene. Ah, tou sa ti ena. Terre Rouge, ti ena enn fami Gokoul, ti ena radio. Tou dimoun ti al ekout radio laba. E alepok, sa bann radio la, ena ti ena zoli, zoli radio, ena ti ena bann ti radio, bann radio vreman. E seki ti bien dan radio, se ki pa bizin, dizon, pa bizin enn boukou, boukou kiksoz pou ki gagn emision dan radio. Setadir ke to pa bizin enn gro, gro radio, to kapav gagn ti radio, li pou marse mem li. Ok, donk, e sa, sete agreab, kwa, parski ena dimoun ti bizin al rod bann gro, gro radio, be, apre, be nou, nou pa ti bizin, bann ti radio mem. Enn ti radio pil kanmem marse. Donk, se sa ki mo ti pe dir. Ok. Apre pil la, kan linn fini dan radio la, linn gagn espes enn lasos. Bizin rode. Bon, apre, ti ena sa. Koule dan pil la, grate pou remete, met so dan soley. We. Apre, ti ena sa bann kalite dimoun ki ti ena zoli, zoli travay. Ena bann pick-up avek so radio, ena tou. Fode gete, dir ou, bann gro zoli, la, sa, on dirait enn disko, on dirait enn stereo la. Sa bann aparey koumsa la, on dirait enn stereo net. Donk, me bann radio lontan la, ti ena, se vre, mo rapel sa. Si li ti kapav dir nou ki ti koumanse La Réunion, ke bann emision radio, televizion ki ti ena La Réunion, nou inpe bliye. Mo kone lontan nou ti pe get fim La Réunion, aret get Moris pou get La Réunion. Sa mo inpe bliye. Nou kontigne ziska li met so bann komanter, se Claude. Alor, wi, me tou dimoun, enn lepok, tou dimoun ti inn aret get soz, hein, ti inn aret get Moris, hein. Ah we. Parski to rapel sa? Moris ti ena enn gran lantenn. La Réunion, so lantenn ti tipti li. Mo rapel, mo ti al La Réunion, mo vini, mo amenn enn lantenn La Réunion dan avion. Dan mo lame. Ah la la. Wi, me... Wi. Wi, vas-y. Depi 2003, nou koze, Boutin Zenes, aster la, ti ena Disk a la demande. Ti ena Soler, sa. Dis à la demande. C'était en 1950-60. Voilà, me 60, mo pa ti ankor ne, mo ne apre 60. Voilà, nou les li met so bann komanter. E nou ti ena Dis à la demande. Dis à la demande la, ti bizin ekrir MBC pou to demann to dis. Pou ki lasemenn prosenn, tann to dis dan radio. Lerla dir, mo pe demann sa dis la pou mo belmer, mo belser, mo bofrer, mo tonton, mo tantinn, mo kouzinn, mo nies, mo... Ya, Klo. E pou lafami Permal, nou dir Permal, enn nom ki vinn dan mo latet. Parski mo tourn bann fami la lor mo papie. Pou lafami Permal, so belfi, so tifi, so tizanfan, fek gagn ti baba, so belmer ki'nn desede, zot dan sagrin, zot dan problem. Apre nou vini la, Gilbert, pa trakase, oh. Atann. Ki Mario inn dir nou? Mario Paul ki'nn dir nou. Atann. Ah, c'est bien ça. Tousala, nou ti'nn bliye tousala. Dossier de l'écran de tous les mercredis soirs à La Réunion. Disque de malade, nou pou vini la. Kot nou ti'nn arive, Klo? Dis à la demande. Dis à la demande. Dis à la demande la, lerla nou avoy nou papie, nou avoy nou ti let, ti ena kart, kart poster, kart postal, kart poster, kart postal. Parey bann kart ki nou avoye pou swet bonn ane la. Ti ena Dis à la demande osi so kart. Alor, to ti bizin avoy to dis, me la dir Marie-Christiane demann sa dis la pou so ti belfi ki pou marye le 28 desam, nou dan legliz pa kete. Lerla bann froder maryaz, al danse dan maryaz dimoun. Finn fini kone, Marie-Christiane, so ti zanfan pou marye lasal Louis-Sel, se pa kot sa, sa. Alor, Dis à la demande la, lerla, pa ti ena sa kantite sega la, ti pe gagn sega Ti Frer, bann sega Jean-Claude. Apre, la, ti pe gagn bann Johnny Hallyday. Johnny Hallyday, Chantal Goya, kisannla ti ena ankor? Seki mor la, la Portugaise la, kouma apele, Klo? Linda de Souza. Linda de Souza. Bann dimoun la, Sheila, Mireille Mathieu, bann dis la, tousala, mwa konn sante, mwa mem inn aprann nou sante. E mwa li sante tout lazourne. Ena Disque à la demande, Disque à la demande la, apre dernie, nou met sega. Defwa, zot reyni tou bann demann la ansam, parski ena tro boukou. Sinon, gagn pou gard pou semenn prosenn. Ouais. Alor. Pandan ki zot met soz, mo pe montre zot bann radio, sa bann radio dantan ki mo rapel. Mo pa kone si zot rapel sa bann radio la. Mo montre zot de trwa pos radio ki nou ti ena. Sa, wa dire ti lor sa. Me enn soz ki mo pou dir zot, si zot ena enn radio koumsa, ebe, resorti li dan garaz, pa ki kote, ena boukou, boukou de valer mintnan. Ena, e to kone, ena bann imitasion, hein, aster koumsa. Wi, me mo pe pran so, Pa li, pa li, pa li. Voilà, voilà, sa bann, get sa, sa bann radio la, extra sa, ok. Enn bwat konserv, inn fouy li, inn met de trwa zafer ladan. Gete. Se vre, hein, ti ena, mo krwar zot ena, Philips, ti ena enn Philips, koni, ti ena pli bon mark, sa. Ouais, be la, wa dire Maurice, sa, wa dire lor. Ok. Get ki Claude dir nou. Ce temps-là, le respect était là. C'est vrai, hein? Ouais, bien sûr. Marilyn. Ena pos ou gagne, ena pos ou pa gagne. Alor, nou fini sa la demann. Dis de lane, tousala, dis de lane, kouma Géraldine ti fer mwa rapel, mo ti'nn bliye, dis de lane, nou ti bizin anvway nou bann, nou vot. Pa ti vot lor SMS. Pa ti vot lor, sipa, telefonn Tel oubien Orange. Alor, nou ti avoy let, mo ti'nn bliye sa, mo ti'nn bliye vreman, mo ti fer enn emision enn fwa. Lerla mo pe demande kouma nou ti demann, ti fer dis de lane, kouma nou ti vote. Lerla Géraldine ki ti trouv larepons, vreman, mo ti'nn oubliye ki ti bizin avoy bann, to vot par lapos. Lerla, ena enn lepok, to bizin arete parski fakter pa pou ale, pa pou al kit to soz, to vot. Enn moman, to arete pou kapav kont vot. Bonswar, Paula. Wi, nou ti ena enn radio koumsa. Alor, Marie-Christiane ti ena enn radio koumsa. Ah, tu vois, donk se pou sa mo montre zot. Kisannla ki ti ena enn radio koumsa, be, Tan mie, hein. Ena, me apre li pouri, karya inn manz li. Pou nou, karya ti manze. Apre, ti ena 10 lane, inn fini ekrir, lerla letan lavey lane, tou dimoun zorey pe fer louvraz touzour la, hein. Seki pe bwar, pe bwar touzour, pe ekout 10 lane touzour. Lerla, si nou dan landrwa, detrwa inn fini, parey kouma zwe foutbol aster, zwe lekours aster, met pari la, paryaz. Lerla, nou dir, si nou gagne, mwa ki pou gagne, mo'nn vot Jean-Claude, lot dir mo'nn vot Georgie Joe, lot inn vot sipa kisannla. Ala, 10 lane, ti ena osi parey pou internasional ek pou lokal. Apre, pa ti dir internasional, ti dir eropeen, mo krwar ti dir. Non, 10 lane deor, mo krwar ti dir. Koukou lafami. Vwala. Apre, Claude, an 10 lane, ti bann zafer la, mo vinn ek Marilyn, ti ena 10 malad tanto dan radio. Li inpe melanze, hein, inpe an dezord. 10 malad la, ti ena li, lanimater ou lanimatris ti koz indien. Defwa ti ena de dimoun. Me sinon, sa dimoun la pou bizin koz indien, kifer, parski dan lopital, kan ena bann dadi, bann nani, ki pa konn koz kreol. Lontan, tou dimoun pa ti konn koz kreol, bann ansien, zot ti telman koz langaz, ki so sinwa, ki so indien, ki so mizilman. Mizilman ti koz indien mem, mo krwar, ourdou, mo pa tro krwar ourdou inn koz boukou dan Moris. Tamoul, tousala, zot ti plito koz an lang indien. Lerla, letan pe fer disa demann, "Bonzour Nani," mo rapel nou ti fer enn sketch avek sa dan Saint-Joseph, mwa, ti ena Roger, Pierre Sophie, Roger mo frer, mwa avek Josiane, Patrick Lebon, ti ena enn pake, nou ti fer disa lademann, nou ti kopie lemem zes ki bannla ti pe fer disa lademann dan Moris, dan lopital. Pa disa lademann, 10 malad dan lopital. Alor, lerla pou dir, "Bonzour dadi, kot ou reste?" "Mwa, mo res Lalmati." Lalmati la. Wi, wi, wi. Dir ou sa? An indien, dir Lalmati. Hein? Lerla madam la pou koz indien, ou di. Lerla dir, "Depi kan ou lopital?" Ki ou pe dir mwa? Depi kan ou lopital? Mwa? Sa fer gagn sa komie zour. Kot ou ti reste dime? Avan ki vinn lopital la. Kot ou ti reste dime? Elvis, Cliff, tousala, vreman. Kot ou ti reste dime? Lerla li dir, "Mo ti res Lalmati." "Ah be, ou ti kontan pou dimann enn bis lor nou radio, 10 malad?" "Wi." "Ki bis ou dimande?" Lerla to krwar ki dimoun la pou fer? Li ris mikro la, li sante limem. Ti riye, ti riye la, sa 10 malad la. Li ris mikro la, li sante limem. Lerla danse tou. E lerla nou ti fer enn sketch, nou ti reprodwir tou le mouvman de la, mwa mo ti ners, Roger ti malad, Pierrot ti infirmie ou dokter, Patrick osi, mo krwar, ti infirmie oubien dokter. Nou ti reprodwir sa, enn zoli, zoli, zoli zistwar nou ti fer lor la. E sa, se vre, enn zour nou kapav fer nou de, Claude, hein, nou rod de trwa dimoun. Alor, lerla malad la, li, defwa, li pe anvi vomi tou. Ape vomi dan lame animatris la. Animatris la, e Claude, ena fwa ti al dan mantal. Kan ena 10 malad dan mantal, animatris la, bon, gard twa la. Bonswar, bonswar Brigitte. Bonswar Jane. E ena zour fini anonse lasemenn prosenn, 10 malad pou tel, tel lopital. Dan lopital pou ti ale, hein, 10 malad la. Lopital Flacq, lerla nou dir, kan pou vinn lopital Lenore, nou, nou res par isi, kan pou vinn lopital Lenore, kan pou al Candos la. Lerla bann dimoun la, souvan bann dimoun ki finn fer aksidan. Pa ti ena sa kantite malad kanser la. Lerla dir ki ou'nn gagne, fer aksidan, lipie inn kase. Me antouka, ti bien zoli. Ti bien zoli pou ekoute 10 malad. Mersi, Marilyn. Apre, ti ena Aap Ke Pasand. Sa fer sa mazinn ki Mwa osi. Ankor ena? Atann, atann. Atann apre la pou ena la. Kouma nou fini pou ena la. Vre, se vre. Ena Aap Ke Pasand. Aap Ke Pasand la, se emision bann sante indien. E nou, nou tou, nou ladan, nou, hein, nou dan tou, nou. Nou dan tou seki vini. Lerla, perse, bann sante indien la, li parey kouma Disa Lademann, me an indien. Lerla to tann fer, "Zindagi ek safar hai suhana, yahan kal kya ho kisne jana." Dir ou la la, Nou met dra lor nou, nou pe ole, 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 ou, ole, ole, ou. Depann lakor Caroline, nou lakor pe sek kot nou vwazinn. Nou met lor nou, nou danse. Me vremem sa lepok la, Claude, sa ti terib sa. Lerla nou pe kokin goyav kot dimoun, hein. Ete. Nou pe kokin goyav. Namaste. Namaste, Nani. Wi, dan Dis Dema la, ti dir, "Namaste, Nani." Ki ou pe dir? Kya bolok? Li pe dir, ki to pe dir? Kya bolok? Nani, namaste, pou dimann enn dis pou zanfan. Mo belfi la, li tro move, pa pou dimann dis pou li. Tou le semenn, nou kriye sa, Dis Dema la. Namaste, Baboudi, namaste, Baboudio. Vreman, hein? E apre, la, apre Pasann, la, nou ti demann nou dis Indien, tou nou, Claude. Nou ti avoy nou demann nou, so, nou dis Indien, la, dis Indien. Apre, la, tanto ki pou vinn Lucien Zenes. Apre, ena informasion. Ti gagn informasion de la BBC osi. Sa osi ti gagne. Atann, wi, wi, gagn zafer la. Pa pou la, atann, la, avan. Wi, la fami. Ayo, mama. Avion aller-retour Maurice. Aller-retour Maurice, c'était 400 roupies, oui, ou ena rezon. Mwa, mo pey 500 francs aller-retour. Non, dan 500 francs, mo gagn de biye d'avion, La Réunion, Maurice, c'est vrai, an fran. Alor, sa se ki la? Paula ki dir. Gard goyav la pou mwa. Ena trwa, mo pa manz goyav, mo gard li pou ou. Ena trwa, mo frer donn mwa trwa, mo dir trwa deza se tro. Vwala, apre nou ti ena sa Dis Dema la, apre Pasann. Apre lerla, Indien. Ah, ala enn dimoun lontan la, mo dir sa enn ti bonzour, sa dimoun lontan la. Misie Arshad, bonswar. Ki manier? Nou apre Pasann la, se pa isi, zot dimande, di, Mo demann mwa si li, se pa li kone, apre Pasann la, li ti al demann dis, li. Li aster isi, li kapav demann dis. Mubarak, Arshad, Eid Mubarak. Atann, Thérèse ki vini. Ena sak semenn, ti al laplaz, bor lamer, pou fer spor, bann ti zwer, zot rapel sa. E Thérèse, aster ou fer mwa mazinn sa, Thérèse. Mo ti ale Mont Choisy, mwa. Wi. Parski nou, nou Mont Choisy. Apre, ti ena sak semenn, ti al fer spor. Wi, mo ti al galope bor lamer. Me ti al galope bor lamer. Swadizan pou al fer galope, apre nou al zwe foutbol lerla. Samem, nou ti al zwe foutbol. Nou, nou pran Terre Rouge, nou galope, nou al Baie du Tombeau, Labe. Labe, nou, non, nou pran Madam Saint Joseph avan, nou al Labe, nou retourne, nou vinn Larsenal. Apre, nou galope, nou tou ansam, nou pran tou bann zwer, nou al Mont Choisy. Lerla nou fer lantrennman, defwa ena bann match feminin, maskilin melanze. Vwala, alor, apre Pasann, apre Pasann. Mwa, mo dir apre Pasann, apre Pasann ki dir Arshad, mo ti krwar KE. Apre Pasann, lerla dan zedi swar, nou ti ena fim indien. Wi. Apre, ti ena latele pou fim indien le zedi. Le zedi swar, ti ena fim indien. Lerla, la, nou fini fer louvraz, ti ena fim indien. Get nou fim indien, ale, ala. Fer may pok-pok noumem, fer gato maniok, fer gato patat, bizin partaze kan get televizion kot dimoun. Defwa, ti al dan Village Council, sa gete. Atann, enn dimoun. E dir kan nou ti zenn, mwa, mo ti al get, letan mo ti dan Kirpi, mo ti al get fim indien kot vwazin, kot vwazin, vwazinn, me mo ti ale pou enn lot rezon. Mo ti ale parski vwazin, vwazinn ti, bon, mo pou al dir bann zafer, parski vwazin, vwazinn ti ena kat tifi. Ti ena kat tifi, lerla mo ti ale, be, ankor bann Lafleur, donk mo ti ale, tou bann Lafleur ti la, ti la, ti ena lerla, ale, pa get fim indien. Met lalimier enn kou, mo anplas Lafleur, hein. Alor, ok, wi, donk mo pe rakont zistwar fim indien, lerla nou ti al get sa kot bann Lafleur, zot ti ena televizion, eben, nou ti ale, nou ti al get fim indien. Mo ti ale zis pou al koz koze bann ti kopinn, kwa. Donk, pa konprann nanye, mo pa ti pe konprann nanye, dir ou. Fim indien la zwe ziska debi lafin. Debi, lafin. Mo konpran lamwatie, get zimaz. Anfet, fim indien, seki ti bien. Kan pa ti ena enn tradikter, souzantandi, enn dimoun indien ki pe vinn get fim indien ar nou. Ebe, sa mo ti gagn sa dan deziem parti. Premie parti, pa ti ena tradikter. Parski letan mo ti dan Kiabi, pa ti ena tradikter. Letan pa ti ena tradikter, be nou get fim indien la, e mo dir zot, sa fim indien la, si sa boug ki finn ekrir sa fim indien la vini sa, limem li gagn sok. Li dir, "To, tousala ti ena dan mo fim." Mo krwar limem li refer so skrip, parski nou ki fer skrip la. Lerla nou dir, be, ah, li pe dir sa, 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 sa. Bon, be pa kone, nou pe sey, nou fer fim la noumem. Donk, vwala, letan, anplis, sirtou, nou gagn, e ou gagn letan rakont fim indien la. Letan bann la galoupe, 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 zot aret enn kout la, bat enn sante, pandan sipa 3 minit. Me lerla, to gagn letan, swadizan, swadizan, non. Apre, ti ena, ki ti, fim indien, mo, we, Mera Pyar. Si, si, ti ena tousala. Ti ena soz osi, kouma apele? Dara Singh, Dara Singh e Mongol, bann zafer Dara Singh Mongol la. Sa osi mo'nn gete. Ok? E letan tann sa bagar la, sa. De ou extra sa. Dara Singh tap enn koutpwin, ou tann sa, bichouk! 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 Ou tann sa koutpwin la fer bichouk, bichouk. Extra terib sa koutpwin la. Ah la la la. Ah ouais, ouais, ouais. E se vre, get Arshad ki dir, get Marilyn ki dir avan, kan ti ena siklonn, zorey ti ek radio. Arshad dir, Radio 230, ouais, Mauritius, oui. Oui, alor, Gilbert, enn dimoun nou zwe boul ansam avek li. Gilbert, eski Véronique ti zwe boul, Gilbert? Mo'nn bliye. Wi. Non, Véronique pa ti zwe, non, Gilbert, oubien twa ki pa ti zwe, mo'nn bliye. Antouka, e fim indien la, Claude, nou, nou ti konpran. Nou, nou ti konpran fim indien parski nou res dan vilaz, nou. Nou pa kapav koze indien la, me nou kapav rakont twa fim la an antie an kreol. Ki li dir, dia babidi, di han, acha ba, tou nou ti konpran. Apre, lerla nou rakonte, bann, to kone, pou al lave landime lor kanal. Lerla pe rakont fim, bann ki ena get fim sinema. Lerla rakont, lerla aktris la vini, lerla dir, oh, lerla belmer la inn sorti, lerla sort, lerla, ale, nek so ler la, so ler la, so ler la. Alor, Claude ki dir nou? Meradi, Mera, wi, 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 wi. E, mo, kouma pronons sa? Mera dosti, mera pyare, mera dosti, ah, non, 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 Claude. Claude, mo pe riye. Ah, sa dir Dharmendra sort dan prizon, poz so palto, bat de kamion. Pardon, pardon, mo remet so palto. E, vremem sa, e, bat de kamion dimoun, apre li remet so palto, li ale. We, vre sa. E se sirtou, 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 ena enn zafer ki inportan, seve la res kole koumsa, pa bouz ditou. Voilà, mem, hein. Seve la kole. We, seve la pa bouz ditou. E. Sa extra, sa. Kole. Solange. Wi, fim indien la fini konpran. Ena enn dimoun pe dir nou, ayo, mera dosti, mera pyare. Ayo, mo pa kapav pronons sa, mo bliye kouma dir, mera dosti, mera pyare. Pyar. Mera pyar oubien pyar? Pa kone. Mo kamarad, mo lamoure, mo krwar sa ve dir. Mo pa kone. Antouka, mera pyar ve dir kontan, mo kone. Alor, Radio Crochet, nou fek dir sa taler la, fi, Radio Crochet. Thérèse dir nou Colombo. Nou vinn Colombo la, pa per ou, Thérèse. Colombo toultan koumanse, zame fini so pib dan so labous, so, ayo, papa, sa fim la. Nou inn ariv fim indien. Fim indien la, kouma dir Claude, inn bat sipa enn kamion dimoun, sipa de bis dimoun, apre la, dan fim indien, dan lafin fim, toultan mo dir sa, kan dimoun pe fer ou ditor, les zot, parski alafin, ou ki akter, ou ki pou gagn fim la, ou ki pou gagn rol la, rol final, ou ki pou res vivan. Dan fim indien parey. Bate, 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 kont, li vini, sipa konbien mil dimoun li. Akter la, li tousel li. Me selman, letan fim la fini, akter la ki gagne. Sa, sete. Atann. Fim indien, mo prefere, mo osi, mo kontan get fim indien. Ar sa ki dir, Paris Belle Rose ti zwe souvan fim indien. We, se vre? Alor, Amitabh Bachchan, tou so fim, wi, vwala. Ena Dharmendra, Hema Malini, Rajesh Khanna, Mahmood, zot tou nou kone, tou. Tou nou gete. Apre, Gilbert dir mwa, wi, savedir, nou ti zwe boul ansam, nou ek Gilbert, hein. Dan Gypsies, mo krwar sa lekip la ti apele, avek Dorine ek so ser. Alor, ah bon, tanto ti goalkeeper avek Marianne. Marianne osi ti goalkeeper, mo ser. Fim indien, nou montre moral. Ki dir fim indien, nou montre le moral. Nou mont to moral. Vreman, vreman, nou ti riye. Hein, Gilbert, se enn goalkeeper, hein, sa dimoun pe koz ar mwa, ti zwe dan mem lekip ar mwa. Dharmendra. Ah, sa, mo ankor lwin la, mwa. Mwa osi, mo ti konpran, mo get fim indien, mo get fim, mo fini konpran ki pou arive. Wi. Apre, Shirley, bonswar. Bon dimans. Mo dir bonswar parski mo fini aswar, fini met lalimier tou. Bachchan. Alor, Lindsay ki pe dir nou? Ki pe dir, bann larme, zot kone ki vedir dil se mil, dil, me mo pa kone. Fode mo kone seki li pe rod ekrir. Mil, mili. Wi, mil ou mili? Mo les twa, mo pe fer de ti trik la pou mo agremant nou soz la, ok? Dakor. Alor, ti ena kozak, kouma bann la dir nou, kozak ti met so bonbon dan so labous, ti al lekote toultan. Letan nou ti zanfan, letan nou pa get kozak, toultan nou amenn nou bonbon kozak ar nou. Ti apel sa bonbon kozak, pa si baton. Bon, Lindsay, mo pou reget ou mesaz enn kou la. Flo, kan to fini, to get mesaz Lindsay, si mo'nn bien konpran. Bonswar, Selman Abdoul. Bonswar. Alor, dil leker. Wi, dil leker. Marilyn kone, li konn koz indien, li. Mera dil, mera dil, wi, wi. Wi, mem Marilyn. Zot dir lontan, dan fim, kan bann koudpwin pe fer son ar boutey. Wi, ti ena bann cover, hein, ti ena bann doublaz par deryer. Wi, sa mo ti pe fer, taler. Jacinthe. Plastic Girl, Plastic Girl. Ah, atann, nou ti zwe dan Plastic Girl avek, dan Gypsies, to pa ti zwe, twa? Non, Gypsies ti dan Terre Rouge, mo krwar. Plastic Girl, nou lekip football. To trouve, mo'nn vini, mo lekip football. Mo ena enn foto, hein, Gilbert, mo bizin fer twa trouv sa. Virginie ki pe dir nou. Zot kanmem, zot lepok, pa, mo ne an 86 degre, 6. Zis apre ane 99 ki lavi inn boukou sanze. Ah, dakor, 86, ti korek, an 99 inn sanze. Wi, an 98, 99, lane inn sanze. Enn lane nou kit nou pei, nou ale sa. Alor, Arshad ki pe dir? Bann dou, de sok bouson, ek Nargis. Kajol. Sa nana Kajol la, ou'nn bliye mwa, Arshad. Kisannla akter prefere la, mo telefonn pe sone la, mwa. Dekline. Alor, kisannla ou akter prefere? Mwa, Dharmendra. Dan fim indien, hein. Sinon, Steve Austin. Kisannla? Dharmendra? Dharmendra dan fim indien. Ebien. Wi. Apre, mo santer prefere, se ki sant Toutes les femmes sont belles la. La, mo bliye so nom, Franck Michael. Dil se mil. Voilà. E Gilbert dir non. Ok, dakor, anvway mwa. Non, mo ena enn foto, li pa ar mwa, li kot mwa, kan mo rant kot mwa, mo avoy twa li an foto. Mo ti res Buckingham, deryer sinema. Tou le merkredi, mo papa, mama amenn nou get fim indien a peye. Peye? Nou ti get fim indien kado lor MBC. Nou MBC lontan, zot ti donn nou tou satisfaksion, nou bann distraksion ti lor MBC. Aster, nou nepli tande mem, pa mem kone si pa li existe. Ou sinon, si ou pe fer enn live, li si pe fer enn live, met so lame divan ou. Bonswar, Julie Muriel. Alor, nou ti ariv lor fim indien samdi. La, nou fer nou louvraz boner. Dir samdi. Amitabh Bachchan. Sakenn pou nou bann akter prefere la. Apre, dan zedi, sa mo'nn vini la, sa mo ti pe vini pou vinn agremant nou bann zafer la enn tipe, ok? Gete, sipa zot konn, zot rapel bann ti fim lontan, lontan, bann fim indien la. Gete, get bann soz. Fode, selman style, hein, zot ti ena style, sa bann dimoun la. Voilà. Ouais, tu vois, regarde. Get sa, get sa. Tu vois, la, t'as Leela, sipa ki, to ena Jabbar, Akbar. Get style. Akbar. Ouais. Mo ti ena enn avek soz la. Ah, Amitabh Bachchan. Ok. Tu vois? Bann fim la ti extra, meyer de Bollywood. Julie ki dir fizi. Mohan Kumar la. Avatar. Bon, konn pa zot ti fer Avatar. Ah non, sa se rien à voir. En tout cas, ben voilà, bann de trwa, ouais, ti ena gato, ti ena. Ankor ekout sante indien. Donk, ti ena, hein, donk, bann ti soz sinpa, hein. Ti ena Al Chaparral. Ah, me la, sa Al Chaparral, sa se enn lot, sa, enn Lindien, pa mem Lindien, sa. Ekout, enn madam, enn defin madam, isi, ti apel Al Chaparral la, wi, eskiz mwa, mo koup twa, Al Chaparral la, sa inn mark mwa. Sa inn mark mwa, mwa, Al Chaparral. Ti ena Al Chaparral, ti ena Branded, Branded, ti ena avek, e apre ti ena le mek avek le trik avek Hawaii Five-O, Steve McQueen osi, ti ena enn fim avek Steve McQueen, ti ena enn demi fizi la. Ah, tou sa mo rapel. Ok, donk, atann, atann. Al Chaparral, fim. Ki vinn zwenn dir nou? Branded, ti ena enn apel Branded. Mo pa kone si zot kone. Branded, ouais. Apre, ti ena Dallas. Ti ena, avan Dallas, ti ena, ouais, avan, ti ena, sa se il y a très peu de temps, quoi. Me avan, ti ena sa Branded la, enn seri. Il y a très longtemps, ça, hein, donc, bien longtemps. Apre, ti ena Get ki Jean-Marie Toussaint inn marke, apre mo met enn lot mesaz la, hein. Mister de l'Ouest, Mister l'Ouest, ti apel sa. Mister de l'Ouest, mo krwar, non? Les Mystères de l'Ouest. Mystères de l'Ouest, mo krwar, ouais. Ouais. Mystères, ouais. Alor, Mario dir ou, revolver ek fizi ti ena mem bal. Dir ou dernie bal la ki touy kont la. Bonanza. Atann, mo rapel sa, Bonanza. Ouais, ouais, ouais. Ti ena enn vwazinn, li ti pe vey so zanfan. Madam la, ti apel Mamoun, li osi, defin Mamoun. E ta madam la mor, tou dimoun inn vinn lanterman kot mwa. Mo deza rakont zot sa, ti krwar mwa ki'nn mor. Me li, li ti kontan koze, savedir, zame li ekoute li. Li koze, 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 koze. Kan li fini koze, li ale. Letan li vini, nou pe get fim. Li vinn par lafnet. Li dir, "Mama, pe get fim indien." Li dir, "Ey, sa mem Al Chaparral la, ha?" Sa nou apel li Al Chaparral ziska li mor. So nom Al Chaparral. Ziska ler nou ankor, kan nou pe koz, nou dir Al Chaparral mem. Alor. Bon, eski zot ankor rapel sa lamizik la, sa intro la? Bonanza, wi, Lindsay, hein, nou kone ankor, wi, bien gete sa. Ouais. Julie ki dir nou? Mo mama ferm laport, met nou deor. Li met nou deor. Nou, nou bizin sove si mo papa inn sounn vini. Nou tann li pe kas lakaz. Nou bizin sove pas par lafnet, rant dan lakaz. Li pa kone nou pa ti la. Alor, Mission Impossible. Mo note sa osi. Claude. Atann, ki Claude inn dir? Dil Topa, je regarde sur grand écran, à l'île de la Réunion. Mo krwar kot Maurice osi, nou fer sa lor gran ekran, Gérard, hein? Claude, plito. Marilyn. Mo tann to rode, mo koz touzour, hein, to, hein. Wi, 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 wi. Le chiffre des lettres, wi. Le chiffre des lettres, pa zis sa ti ena, le chiffre des lettres, ti ena enn lot ankor. Aster ena Motus, ena soz, ena Slam, ena tou. Apre enn lot ankor, bann vie dimoun lete la la. Kouma apele? Pa zis le chiffre des lettres. Enn lot zafer, bann gran dimoun ti pe gete ankor, bliye. Atann, kontan get dimans matin. Top 3, Champs-Élysées, avis de recherche. Transion kikenn. Ki avis de recherche? Wi. Atann, Julie ki dir. Anou al lor La croisière s'amuse. La croisière s'amuse, se vre, hein. E sa enn bataz a pat delefan ki ti ena lerla. Pyramide, vwala, Pyramide. Sa bann emision ki nou ti pe swiv sa. Hawaii Five-O la ki ti zoli sa, li ti ena so soz. Apre ti ena Mission Impossible, ti ena so malet. Wi. Apre ti ena lot la la. Oh, ki fer bann etinsel ek dife la la. MacGyver. Ti ena MacGyver. E enn lot zafer, mo ti, apre Ananda Bodha, apre inn vinn dan MBC, hein, nou bliye li. L'homme invisible. Vwala, ti ena L'homme invisible. Bann zenes pou dir ki zot pe koze la. Nou, nou kone, nou gete, nou, Claude. Ena pa kone la, ena pa kone ki pe dir la. Wi, sa se fut un temps, hein. Lom ki galoup pli vit ki so lomb la, kisannla? Lucky Luke. Wi, Lucky Luke. La, zot rapel, first volume, sezon Bonanza. Bonanza, mama, mama, mama. La, li ti rantre so fizik. Wi, wi, wi. Tou sa, tou sa, il y avait, hein. Se vre, mo ti bliye sa, Gilbert. Bon, sante, hein, mo ti eskive vinn dekonzle. Apre ki fim ti ena ankor? Nou dir fim indien, nou dir Radio Crochet, Mission Impossible. Ale, be, nou challenge nou bann oditer, mo montre zot enn foto, zot bizin dir mwa ki sa fim la, sa, ki nou dir, ale, la. Nou sey gete si nou kapav gagn, ah, me par kont, mo krwar, mo esper pena, alor. Aha. Ki li sa? L'homme qui valait des milliards. Li val 3 miliar. La, ki fim sa? Trouve la. Be, mo pa kone, mo pe demann zot. Les bann dimoun trouve, les nou bann oditer rode, cherche, cherche. Eski zot rekonet sa bann dimoun la? Steve Austin, non, pa sa premie la, la. Mor, li, non? Ah ben, just, ben wi, zot tou, pratikman. Wi. Ah, zot pa'nn trouve. Zot pe remarke la, atann, pou enn dolar. Se zot dir sa non la, zot dir sa non la depi taler la. Donk, zot dir, hein. Donk, mo pe gete. Premie ki mo gagne, mo apre mo sanze. Pa bliye Zezi de Nazaret, se vre, nou ena get sa dan sinema. Li la pe marse depi Pamplemousse vinn Terre Rouge la, la. Bliye le 10 komannman. Sa nou get sa Pamplemousse, nou. Bon, ale, mo sanze. Sa, sete sa, le Al Chaparral. Zot pa'nn trouve. Ok, alor la. Ah, donk sete Al Chaparral, voyons, ok. Donk, sa mem. Apre, enn lot, bon, sannla li pli, ah, petet sannla osi, zot pa pou trouve, me sannla, inn fini, so non inn fini marke. Mo sey fer li gran pou zot pa trouv so non. Apre, koumsa, apre, lerla. Alor, sa kou la, zot pa pou, normalman, zot pa pou trouv non fim la. An atandan, Marie-Line marke Ti Komik, Bouba, Alice au pays des merveilles, Tom Sawyer, La petite maison dans la prairie. Zot pa pou trouv non la, normalman. Non, par isi. Let's go again. Apre, lerla nou gete. zoli foto. Get sa zoli, bann zoli garson la. Eski zot rapel sa? Koni, hein. Kone. Eski zot inn trouve la? Zone Dorade. Trouve pa trouve? Wi. Zis 2 segonn, 10 segonn apre, mo pou montre, mo pou al dezoume la, hein. Inn fini trouve la. Mama, zoli, zoli travay, zoli travay. Donk, fini trouve. Mo pe get bann mesaz touzour, mwa. Wi, get mesaz. Atann, e vwala, donk. Bonanza. Anba Bonanza. Aya. Trouve, zoli travay, hein. Mama, get sa bann zafer ki ti pe fer, ki mo pe fer la. Alor, mwa, mo'nn bliye. Ale, fer, tan, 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 badam, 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 pam, pam, pam. Ok. E, mo ti zwe sa lagitar lontan. E, letan mo ti zenn, mo ti zwe sa lagitar. Se vre, hein? Ouais. Alor, Julie, san, konpletman inpro la, hein? Bon, mo aret la, mo arete, bizin, sa telman, telman lontan. Me bon, be, bann ti zafer, se koumsa nou aprann zwe lagitar, lerla. Ta, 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 ta. Alor, ding, ding, ding. Ale, mo kontigne, hein, parski zenerik la. Atann. Ena enn dimoun inn dir nou ti ena Dallas. Ti ena Bonanza. Dallas la, sa, tou dimoun kone. Apre ki mo gete, ah, ena enn ankor ki zot kone par ker, me malerezman, sannla osi, mo ena li tro bien la. Amour, gloire et beauté. Dynastie. Alor, aster, ki li sa? Non. Hein? Sa bout lagitar la ki zoli, Julie dir nou. Ah ouais, donk, mo sey regard enn lot la, sannla, me mo'nn bliye so soz, se ma so lamizik, sannla. Pourtan, so lamizik siper koni, hein. Atann, atann, mo bizin rapel so lamizik. Ah, zut. Ki fim sa? Sa, sannla. Ah ah! Pa mwa, mo pa pou kone la. Ah wi, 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 wi. Eh, atann, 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 atann. Li met li anba, nou bliy tou so nom. Tan, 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 tan. C'est un peu, mais ça, c'est dur. Tan, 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 tan. Atann, mo pa konn so. Tan, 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 tan. Ah, ben, j'ai oublié. Mo'nn bliye ler. Non, non, mo ti gagn li la, sa, ouais, mo ti pou'nn gagn li la. Tan, tan. Ah, j'arrive pas à voir ler. Effectivement, ti ena sa, ti ena sa. Mwa osi, mo pa resi. Ala li la, samem sa ki mo ti pou dir zot. Mr Deloise inn dir sa la. Voilà, e Kung Fu. Kung Fu osi ena, ouais, Kung Fu. Petit scarabée. Alors, tu dois affronter. Al met ou lame lor sa gro, gro marmit la. E ena dimoun, zot, pa bien zot fer sa kanmem, hein. Letan li al fer sa la, ena dimoun inn panse pou al fer sa, al gagn brile tou. E, Claude, pardon, mo koup twa. Get sa fim la, V. To kone sa V? Mo'nn get li Moris, mo'nn get li an Frans, mo'nn get li an Angleter, mo'nn get li an Espagn. To kone sa fim la, V? Wi, bien sir. Mo dir twa, sa V sa. Gagn mal o ker, tann li plis so lapo, li vinn lezar la, la. Oh la la, oh la la, mo get li ankor pe zwe fim la, hein, li ankor pe zwe an franse, an angle osi. Dan laseri, nou dir, ki pe dir li manz lera sa? Wi, li manz lera, li manz sat, li manz dimoun tou, so lalang sorti. Ah, ouais, tout à fait, hein. Nou tann dir om ki defann port ouver. Get married in Indian. Zom ki defons laport ouver. Alor, sa li, bann ave koze sa li, lerla nou galoupe kouma souval devan televizion. Oh, Dieu, mersi. Lerla nou pe fer kototok, kototok. Zot rapel lanfans kote. Oh, yo. Mo ankor lwin, mo bizin ki sa zafer la, la, pe kapav tini. Atann, tou dimoun galoupe, sorti travay, zis pou al get V. E vremem, hein, sa V la, nou ti gagn per. Me selman nou ti bizin get li. Mo fer koumsa, Flo. Kouma nou tou, nou kone kouma li pou tir so lalang la, nou fer koumsa. Nou louke. Alor, sa, oh. Ala, mo rapel twa enn tigit alor. Sa bann la pe al anbras li, sanse tifi la, sanse inn gagn zwe 35, li anbras li, li tir so lalang, li pik zot. Ah. Oh, yo, selman lepok sa, se vre, hein. E selman, apre ti ena enn lepok dan samdi la. Samdi la ti ranpli net, hein. To rapel sa? Wi, wi. Samdi la koumanse 13 er la, li ale mem li. Get enn kou, selman, sa lepok la, nou ti manz pistas, bwi, gram, pok, pok, pok. Aster, get fim, manz portab. Wi. Oh, vremem, vremem. Chantal, mo Star Trek, apre nou ti gagn Maurice, nou ti gagn USS Enterprise, mo pa kone si ou kone, 1999, 1999, sa ti done dan Maurice. Ah, bann ti seri 1980, bann ti zafer, pardon, pardon, science fiction, science fiction, ok. Stella de l'Allemagne, salut. Fa enn moman nou pa zwenn Stella. Mo ankor touzour an plas Stella. Alor, ki Marie-Christiane inn dir nou? La poupée sanglante. Wi. Wi. Me sa, la pe vinn dan fim la, bann fim ki'nn mark nou. Ena bann fim ki'nn mark nou dan televizion, anfin, pa deza, li ti dan sinema, ti ena La poupée sanglante. Me pou mwa, ena enn swit de fim ki'nn mark nou, tou premie fim ki'nn mark nou, ti ena Les Dix Commandements, sa inn mark tou dimoun Moris. Apre to gagn, wi, to gagn sa, to gagn, wi, me Les Dix Commandements, bann fim Bondie la, bann fim Ben-Hur, tousala, tou dimoun inn ale. San konte sinema, me tou bann lezot fim ki nou'nn koze, lor ki televizion nou gete, Clo? Kouma sa, ki televizion? Lor ki senn, lor ki senn TV ti ena? Be, tou sa bann fim la, to get lor trwa senn, to pe get lor La Réunion, e apre to get lor Moris, kan Moris, pa konbien letan apre, li redonn twa sa. Mo rapel premie fwa donn, letan mo rapel premie fwa redonn Les Dix Commandements dan Moris, e ta koupe an, sipa konbien bout, be, rann. Dents de la Mer. E, ena enn fim, mo ti mazine, mo ti Dents de la Mer, mo'nn bliye. E, ben, mo'nn bliye fim la, pardon. Ayo, kouma ti apel sa fim la? Barbara? Santa Barbara. Julie. Hello, Julie. Get Julie ki dir nou. Fim mo pa gete, se ziska zordi, se Chucky. Mo met tou poupet dan poubel, lerla get Les Dents de la Mer, mo pa al naze. Wi, e sa Chucky la, Chucky la, inn fer dimoun per sa, hein? Ah, mo kone, ah, ah wi, wi, mo kone. Si, enn espes ti poupet la, donk li fer dimoun per, hein, donk, per poupet la, wi. Apre, so Santa Barbara. Enn lot fim ti ena Santa Barbara. La, li pe dir Laboum, wi, Laboum, Gilbert, sa mem lepok, pe lerla, mo fer Laboum parey, nou, si nou ti al dan boum, anfans, parski mwa, mo ti anfans, lerla, nou al dan Laboum, pe fer boum, to fer, zot kone, bon, zot kone, tou dimoun kone ki apel enn boum, hein, enn ti zafer, fer sa dan lakav, mama enn bann 35 la ki fer pret so lakav pou fer laboum. Sakenn amenn soz, amenn so bann boutey, touzour non alkolize, atansion, hein, parski sinon pa gagn drwa. Ena amenn ti labier dan soz, nou kapav bwar dan kwin. Apre, lerla gagn laboum, nou fer laboum parey. Extra sa. E ta sa slow laboum la. Sa enn pli zoli slow ki mo'nn tande, lerla, leta slow la vini, lerla, sakenn so 35 pe soz. Me tousa mo'nn viv li an live, anfet. Donk vwala, madam la inn ale, hein, donk ti ena sa koumsa. E wi, donk, apre, il y a Samantha la, ah wi, sa dakor, mo dakor, mo dakor. Samantha la sorcière, vwala. Sa ti enn seri sa. Sa ti enn seri ki ti a, tou dimoun ti kontan sa, ti al get sa. C'était Ma sorcière bien-aimée. Ok, donk, sa se il y a longtemps, hein. Bewitched. Me Santa Barbara. Mo krwar Bewitched, Ma sorcière bien-aimée, se an franse nou ti get li Moris, wi, si mo pa rapel, hein. Ok. Mo krwar, hein. Avek ki? Kouma, avek Dick Sargent? Non. Si, se sa, mo krwar. Dick Sargent. So seri 1, e, wi. Dick York, Elizabeth Montgomery, ah wi, e la granmer, mo, sa granmer la, Andorra, Andorra, zot tou zot kone, hein. Ta, donk, wi, wi, nou rapel terib. Sa inn vini dan lezane 90, sa. Rosa, Mademoiselle e tou sa, sa osi, ti pe gete, gagn lager pou get sa zafer la, gadoupe ki travay, vinn degaze. Apre nou gagn fim Kari Brile. Ki ete sa? Rosa. Ale get fim. Oh, zour. Wi, ti al lwe Video Club. Roz, zoli sa, wi. E get ki Stella pe dir nou. Ve dir, ah wi. Rakont. Wi, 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 mo konpran. Li ti interminab, sa bon seri, sa. Se vre, ena bann bon, bon seri, hein. Ti ena seri, ti ena bann seri televize, ti ena bann fim ki donn enn kou fini. Sa nou dakor, Claude, hein? Apre, ti ena bann seri. Wi, toutafe. Sa ve dir, sak semenn, ti ena bann epizod, bann epizod plito. Bann epizod, premie epizod, deziem epizod, trwaziem epizod, li ale mem. Ti ena bann seri, ti ena bann fim, pa mem zafer, hein? Non. Fim pa fini, li gade. Li reget li, apre li rekoumans kot li ti arete. Mwa, mo'nn get li kouma adolesan. Aster li Netflix. Wi, mo pa gete sa Netflix, sa mo pa ena sa, hein, mo pa mem kone ki apele sa. E, Misie Vergier, Vertiz. E, wi. Torah Nova. Nou pe mark bann soz la, hein? Ouais, vas-y. Ok. Là, voilà. Donc, le fameux Sorcière bien-aimée, après, avec Andorra derrière, mama. Ti ena Bouba. Enn fim mo ti imazine. Netflix. Mo pa kone Netflix la, mo pa ena, pa gete, hein. Eh ben, non, me bann dimoun net get tou bann zafer lor Netflix mintnan. Tou sa bann zafer la. E selman, mo pou dir zot enn zafer, nou ti kapav pans seki nou anvi de tou sa bann seri la. Be, setadir nou kapav panse ki ena dimoun ti dir, "Wi, bann fim gonaz, bann seri gonaz, enn tipe, sepa ki zafer." Ebe, al get zot bann zenes aster. Zot tou konn sa bann seri la. Zot tou kone, e zot tou al get sa, zot tou mari kontan sa bann seri la. Se inkrwayab, hein. Donk, sa bann seri ansien, hein, mo pe dir zot. Donk, se pou dir, hein, se... La, to pe koumans donn mwa fin la, me la mo koz zafer la koumans vini la, God Save the Queen la. Donk, voilà un peu. Donk, dan epizod Katniss, defwa, wi, to fini par zoli. Fim la pa pe vinn zoli la, lerla koupe deza pou semenn prosenn. Oh. Wi, vre, souvan koumsa. Souvan koumsa. Mwa, mo rapel sa, hein, donk, Rintintin. Rintintin, Belle et Sébastien. Eh, Esther, to gagn kwa? To gagn telenovelas. Eh, get Moris, Esther. Get kouma inn vini. Nepli sa bann seri la, pran bann Moris, se bann seri brezilien la. Mama, zot vinn adikt de sa bann seri la. Ena enn dimoun. Ena, to pa kapav al get zot a tel er, parski zot kone a tel er, zot devan latele, zot pe get zot seri, hein. Alor. E ena enn zafer nou bliye dir, dan dimans, ti ena lames dan radio. Marie-Michel Etienne. Ouais. Non, nou ti dir o debi. Non, Marie-Michel Etienne ti fer dir sa demann li. Sela ki ti fer, Jacques Dina ki ti fer lames dan radio, me nou dir sa taler, o komansman nou dir. Si, nou ti dir sa, nou ti koze. Get la. Magnum, avek so loto rouz, so Ferrari rouz. Petet toutaler la, mo pe koz Steve Austin la, mo pe mazinn sa loto rouz la, mo pa pe mazinn ditou enn lot fim, mwa. Mo mazinn Magnum, mo inverse. Mo inverse. Apre ki fim ti ena ankor? Nou ena Bonanza, nou ena Chapanal. E demann ler bann vie fim la, Mission Impossible, so ler, to kone? Ba, koni, tam, tam, tan, tan, tam, tam, tan, tan, tam, tam, tan, tan, tan. Ouais. Exactement. Ouais. K2000. Sa bann zenerasion enn pe pli resan, sa. Ok, bann 80, 90, 90, inn ariv K2000. The Avengers, wi, The Avengers. Nou ti apel sa The Avengers, sapo melon e bot de kwir. Ah, mo ti ador sa premie version la avek Emma Peel. Emma Peel, Madam Peel. Wi, li ti bien, li. Desede, hein. Get ki mari donn nou. Linformasion, ti ena Samachar, Samachar Aja. Savedir, dan, pou ena informasion an indien. Ti ena informasion an franse, mo kone, an angle, mo kone. Me aster la, nou pe gagn, mo kontan, to mo kontan, Claude. Lontan, lames ti zis an franse. Aster, mo pe asiste lames Moris an kreol depi komansman ziska finision. E pronons li kreol. Ah bon? Pa pronons li jou, jou, nanye, hein, se u. Kreol mem. E sa fer mwa plezir, parski ena pe tir senn kreol, zot. Ba wi, get aster senn kreol pe vinn dan enn fourtou de MBC2, mo tann dir. Donk, vwala. Enn koz sa, me ki ou pou fer? Avengers. Sak fwa ki mo tann bann avoka la pe koze, mo mazinn sa Avengers la. Ah wi, sa Avengers la, zot fer sa referans, zot pe fer sa referans a sa Avengers ki nou ti gete la lontan, hein, donk se exakteman sa bann epizod la ki pe, Se sa mo ti anvi dir depi taler la. Get sa seri la, sa enn fim ki nou gete, Les Riches et les Pauvres. E mo ti get li an angle se dernie tan. Presley, kouma li apele, ayo, mo bliye so nom. Paul, se pa? Ti ena, wi, ti ena de. Mo bliye sa. Wi, toutafe. Wi, wi, mo kone. Richard, Richard, pa ti ena enn Richard? Enn Richard, mo krwar, non? Wi, de frer, enn ris, enn pov. E, sa ti enn bann fim, sa. Wi. Azan touris, se vre, hein? Donk, ki defans laport, nou fek dir al azite. Laport ouver. E se vre, Les Riches et les Pauvres la. Presley, ti ena enn ti apel Presley ladan. Dallas, nou koze Dallas la. Atann, atann, Dallas ki vini? Falconetti, Eclos, Falconetti, se la wi, kote wi. Kote ete Falconetti, Dallas, Dynastie. Alor, bonzour, kisannla sa? Enn ki dir nou bonzour, se, est-ce que Maurice, il y a une petite maison dans la prairie? Nou gete, me wi, nou gete. Petite maison dans la prairie, bon letan nou gete sa. Nou gete, nou regete, nou regete. Ouais. Mary Morgan. E zot pe met boukou, boukou la, mo ti bliye sa. Eh, Planète des Singes. Montagne des Singes, Planète des Singes, Dia. La Planète des Singes. Ouais, la planète des singes. Ouais. Sébastien, ou ave al vit, vit la. Morgan, ouais, dakor. Alor, Julie ki dir nou, dan dimans apremidi, sak samdi, ou get pou, ki sak semenn, ou gete pou, ou get pou enn dolar. Apre la, ena laswit. Alor, sapo melon, bot de kwir. Oh, nou fer tou fim la. Ouais. Ba, la planète, alor, kontign rate. Dia Bernard, al rod, ena enn de zour par la, mo'nn fer enn live, ou'nn gete sa live la, mo'nn fer sa expreseman pou ou. Al rod sa enn kou dan Terre Rouge. Super Jenny. Li pe dir Steve Austin, Steve Austin, ti ena Super Jenny osi. E ki ti ena? Ansel e Gastel. Mo'nn bliye sa. To konn sa, twa, Claude? Lekel? Mo'nn sa la, mo'nn mete lor lekran la. Champs-Élysées, oui, Columbo, oui, Shrek, mo krwar pe dir, ok. Non, lor lekran, Le riche et le pauvre. Lor lekran. Lor lekran, se Avengers, sapo melon e bot de kwir. Non. Mo'nn pwinsone la. Yes. Sa ki enn zoli fam, sa. Lor lekran. Lor mo lekran, lor mo lekran, pa kone, ah, Hansel et Gretel. Ah oui, Hansel et Gretel. Oui, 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 oui. Oui, me bon, sa ena la bann zafer inpe pli Tom Sawyer, sa bann zafer inpe desin anime, tousala. Oui, oui, oui. L'homme qui tombe à pic. L'homme qui tombe à pic, tout à fait. Ouais, yes. Mewtwo. Ah, voilà. Donc, bah oui, hein. Voilà, atann, Columbo, nou dir taler la. Shrek. Get sa. Sa enn ti pli zoli fam alepok, sa. Top net. An mem tan, dia o Champs-Élysées tou le samdi swar. Ah ouais, l'inspecteur Derrick. Ena zot feze. Ah la la. Mersi bann oditer, zot pe fer mwa rapel ena fim mo ti'nn bliye. Ayo, Sandokan, pli zoli ankor. Zot kone ki apel Sandokan? Zot kone ki apel Sandokan? Ba wi, nou, sa, ki apel Sandokan? Wi, ena sa. Mo pa kone si zot kone, me bon. Vidog, Zorro, Sandokan, tousala ena. Ah ouais, tousala, ti kone, hein. Kojak, sa la ti dir. Mersi Doris, Zorro, mersi. Mersi. E.T., telefonn mizon. Sa inpe la, inpe fek-fek sa, Marilyn. Inpe fek-fek. Telly Savalas. Wi. Telly Savalas. Sete Telly Savalas. Nou rant dan enn mond la, mwa, mo pans bann fim la, Claude. Ankor to krwar kapav gagn, hein? Gagn kwa? Bann fim la. Wi, wi, bien sir. Tou to gagn aster, tou bann la inn renimerize. Donk, to kapav gagn. Wi, lor, mo ti pe dir zot enn zafer, enn dimoun inn apros mwa. Wi. Enn dimoun inn apros mwa, inn dir mwa, li bien kontan get nou emision Zistwar Lontan, li dir mwa, al travay mo vokabiler, li pe fer bann fim tradwi an kreol. Apre, la, la, pas lor Netflix, sipa ki zafer. Me mo koz kreol, ki mo pou al travay mo vokabiler? E mo krwar mo koz enn bon kreol. Mo dir li, mersi boukou, sa m'intéresse pas. Sandokan. Ouais. Saturday Night Fever, John Travolta, tousala ti ena. Flam. Ouais, bien sir. Atann, finn mete la, Marie. Triton, lom, ki Claude, to rapel, hein? Ki? Get mari Triton ki'nn mete. Mo'nn bliye sa, mwa. Mo'nn bliye. Bon, se vre ki ti ena boukou, boukou fim la. Mo pou al rode la. Ouais. Lom, ah, ok. Ah oui, oui, ena. Chérie, fais-moi peur. Eh, sa bann zafer inpe kanmem. E ta bann fim. Anfin, kouma on di, ben, la, ta bann fim, ta get bann fim inpe bet-bet la. Non, non, mais bon, tousala, tousala, sa faze parti sa, hein. Donk, ale, sa, mo kone zot kontan. Mwa, li vre zoli fim, Sandokan. Ti ena so sab, so lepe. Ouais. Ouais, ben oui. To'nn get Madingo? Ouais, sa, mo krwar, sa mo pa'nn get. Pa ti kontan sinema. Pa ti kontan ale, mo pa ti kontan al sinema, mo ti inpasian asize dan sinema, ziska fim fini. Me mo'nn get Emmanuelle, mo'nn get Madingo dan sinema. Mo'nn get bann zafer kung fu, tou bann Bruce Lee, so bann fim karate. Sa mo'nn gete. Apre mo'nn get Les 10 Commandements, John Travolta, bann zafer koumsa. Mo pa'nn tro kontan sinema. Ou'nn fer enn gran letour la, ma chère, la. Ou'nn koz mwa dabor Emmanuelle rapidman, ou krwar sa inn sap dan mo latet? Sa mem mo'nn rapel. Apre, lerla ou'nn koz mwa Madingo, ou'nn sey nway pwason. Ouais, ou nway pwason la. Me dan sime ou nway enn pwason koumsa, mwa. Enn pwason koumsa, pa pou kapav nwaye sa. Lerla ou'nn bat mwa enn kout Madingo, sipa ki, kung fu, karate. Ti ena karate o debi osi la, dan seki ou ti'nn mansione la. Apre ou vinn 10 komannman. E, ena zafer, se ma ou la. E, ou fini ar 10 komannman. Oh, yo, pa posib sa. Non, se ki mo'nn gete, mo al vit, ena zanfan la. Atann. Atann, nou koumans nou Madingo, to kone sa fim la, ha, Madingo, to'nn gete? Ça me dit quelque chose, me mo krwar, zafer pa tro, enn tro esklav nwar, bel barake koumsa, enn nwar. Zot ti vann li lor marse. Me kan pou vann li lor marse, enn dimoun aste li, pou al vann li ek enn lot dimoun, enn bann sef, hein. Ah, si, si, si. Lerla pou zot kone pa, pou kapav aste li, zot tous li, tous li, apre zot met lame dan so pantalon. Vre? Sa te tou bon. Oh. Sa, se pa mwa, sa, Racine. Ki pe dir? Racine, Roots, ayo, Kunta Kinte. Kunta Kinte, mo kone. Ah ouais, se Racine, sa se, pouf, sa inn fer sa, hein? Racine, Kunta Kinte, ouais, ouais. Ayo. Ok. Starsky Hutch. Donk, voilà, ti ena tousala. Tousala ti ena, hein. Lagardère. Ah. Tiens, enn dimoun pe poz twa, Virginie Cléopâtre pe dir, pe poz enn kestion la. Gete, Madam Rosine, mo pa konpran kifer dimoun ena problem ek sa parle kreol la. Wi, zisteman, mo pa konpran kifer dimoun ena problem. Mwa, mo koz kreol, mo pou koz kreol, kanmem ki pei zot amenn mwa reste. Kanmem dan Pol Nor. Mo kapav pran laksan dan pei kot mo reste, kanmem kot twa, Claude, kot twa al travay la, tou. Mo kapav pran laksan la, si mo anvi pran. Kapav pran laksan alman, laksan alzasien. Me selman, eski zot tann enn laksan? Selman, detanzantan, mo ekout mwa, hein, mo ekout mo live, detanzantan, mo tann enn bann parol ki mem mo pa krwar mo dir, parski sa mo krwar lor labitid. Me kreol, nou pa kapav pa konn koze. Nou pa kapav bliye, ki parey kouma enn Angle, kouma enn Franse. Kapav nou gagn ti aksan, me nou pa kapav. Zot gagn problem, zot les zot. An koz kreol, madam, ki pe kas latet, mwa osi, donk, voilà. Kot Wes, ouais, Kot Wes osi, inn fer nou. Atann, me seki Julie dir, se laverite. E seki mo krwar, mo pe santi mwa anvi fer, e ki mo pe al dan sa direksion la, tan ki mo pou ena inpe kouraz. Zordi mo ti pou al get regat Mahebourg, mo fini abiye tou, Claude, apre, mo santi mwa fatige, mo dir pa ale, kapav pa ale. Me se vre, sak relizion dan Moris, kan ti ena so fet ki apros, aprose, ki ti pe arive, vremem ti gagn bann fim par rapor a sa relizion la, par rapor a sa fet la, pou rakonte, pou ki sa res dan nou latet. Se petet pou sa ki nou ena boukou souvenir, Claude. Parski aster, si nou souvenir, parski poste, deposte, efase, remete, retire, maske. Lontan, li ti rant la. E seki mo pe fer la an se moman, mo espere ki bann oditer kontan ou dakor avek mwa, mo santi mwa bizin fer li, li vini koumsa, natirelman. Mo'nn fer lames. Mo'nn fer Gran Basin. Selman, fet di printan, mo pa ti ankor gagn internet lor mo telefonn, mo pa'nn resi fer. Mo'nn resi fer enn ti bout dan enn ti legliz tamoul, parski li pa evidan ou rant dan enn legliz. Mo demande kanmem enn pret, enn Claude, hein. Mo demande eski mo kapav fer enn live pou ladiaspora, seki mo dir pou lezoditer de la Radio 230. Okenn plas mo pa'nn ale, mo'nn tir mo telefonn, mo'nn vini, mo'nn fer live. Zis ena enn radio lokal dan Moris ki mo'nn zwenn li lot zour, yer ankor, mo'nn rezwenn li lamer, li dir mwa pa met mwa lor live parski mo travay lor enn radio. Mo dir li, la nou dan enn plas piblik, me swa ou res la, swa ou ale. E mwa, seki mo pe santi mwa bizin fer, nou bizin montre sak relizion kouma Julie dir. Sakenn nou bann oditer, oditris, pena zis, nou pou dir koumsa, kreol, laskar, malbar, malgas, sinwa, ena nou tou. Alor, seki mo pe anvi, seki mo pe santi mwa mo kapav fer, mo pe fer. Get yer, mo'nn al kot enn fami dan Plaine Verte, mo'nn marse, Claude, hein. Mo'nn sorti kot mwa, mo'nn abiye, san kone kot pe ale. Mo ariv Plaine Verte, partou ferme. Mo desann Renaissance, mo koumans rant dan tou sa bann ti lari ki ena Plaine Verte la, ziska mo al tou tom kot enn fami ki'nn akey la Radio 230, vreman zanti. E la mo ti emi ziska mo larm inn koule. Zot ekout live la yer, zot pou trouve, Eid Mubarak. Mo imazinn lontan kouma nou ti viv, Claude. Alor, nou bizin montre sak, kouma Julie pe dir, sak fwa ki ena enn fet pros, si mo la, mo pou montre zot si mo kapav. Mersi, Julie. Wi, wi, non, me vre, se vre. Amour, gloire et beauté osi, se la. Atann enn kou, hein. Bon, kouma bizin, ena tro larder. Larder. Sa, nou sa risk dlo avan. Alor, Cheikh Film. Mersi. An tou ka, bann oditer, si zot trouv enn zafer pa bon, zot kapav dir mwa, hein, zot kapav avoy enn mesaz lor radio, an prive, la, dan bann komanter, zot kapav dir, vwala, Rosine, ti fer enn zafer, sa enn zafer pa fer, oubien la prosenn fwa kan ou fer, pa fer koumsa. Par exanp, kouma yer ena enn dimoun, kan mo fini fer mo live, yer tanto, tan mo rantre 2 er apre, dimoun la pe rod mwa pou vinn fer enn live kot li, la mo fer li konpran ki mo pena transpor aswar la pou mo ale, mo ti fini rann loto ki pa pou mwa, e ke li konpran, li dir mwa la prosenn fwa. E mwa, mo fer li instantane, vreman, kouma li vini koumsa, mo fer li. Me mo kapav striktir mwa apre pli tar, si bizin, me a 61 an, eski bizin fer sa, Claude? Instantane. Le temps emporte le vent. Ah, nou ankor lwin la, mwa. Tou le samdi, sinema, promenad o vilaz. Bon, mo pran Sony, koumsa mo kapav gete, hein. Vwala. Pe ti pe koz enn koze, mo ti koup ta, lepok ti ena zoli fim. Vreman, ti ena zoli fim. Alor, sa se kwa? Vokabiler kreol pou sertin, li kouma dir enn langaz. Se vre, ki mo dir? Enn, wi. Fantastik. Wi, avek enn langaz, inn sey met, anfin, pa, eskiz mwa, inn met fantezik. Fantezik, wi. Ok. Non, nou kreol, nou konn koze. Wi, san problem. O nivo ekritir osi. Pa kapav tro ekrir kler. Non, me fer ou zefor. Zordi pa lekol zordi. Mo les zot. Ki ler la pou ena Nostalgie apre, hein? Ben, mwa, wi, mwa osi, mo pou al dejene, kouma on di. Ok. Epi, mo les twa, ki ler inn arive la, la, 17, 19 er la. Ok, twa, inn ariv dine la. 19 er. Ekoute, dia, sa ki ete parfin briani pe done dan Plaine Verte yer la. Mwa, mo al kot enn bann fami, aster la inn sanze, zis pou fer zot kone. Nou, nou ti atann kouma lontan. Mo leve, mo ti kapav al kot enn moske, mo montre zot ki bann dimoun pe sot lapriyer, kouma ti ete Terre Rouge, kot mo ti reste. Mo dir, sak fwa mo sot Terre Rouge, Saint Joseph, mo sanz plas. Me, atansion, sa inn sanz manier. Savedir, boner, zot fer enn ti zafer, vinn kot gran fami la, la, nwayo la. Apre, alantour, zot pou al kot enn lot pou fer dine. Nepli fer midi, manze, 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 ziska pa kapav. Non, nepli sa, hein, inn sanze. Ena enn zafer ki mo ti pou demann twa, zisteman. O debi to la, to dir ki dimoun la inn dir twa ki li dan lakaz so nani, ki so nani nepli la, so nani inn mor. Se bien. Trouve ki mo, sa se pou montre twa ki mo get to live kanmem, to ankor, se pa ki la. Donk, enn ti trik dan to zardin. Me lakaz la, li ferme net, setadir pa ti ena personn dedan, lerla zot vinn dedan, ki'nn arive? Voilà. Mo pa konpran sa. Bon, se lakestion kan mo'nn rantre, parski ena enn leskalie ki mont la, mo tou enn zanfan ti pe monte desann lor leskalie la. Mo'nn reget live la, mo osi. Non, si mo bien konpran, me mo pou al kot fami la ankor dan lasemenn, parski mo bizin remersie zot, mo'nn sorti, parski mo ti pe bizin. Atann, li al manz sa briani la ankor. Bon. Ah ben, ki'nn arive? Mo'nn tourn lili kolonn kare dan sa lasam sa nani la. Me selman mwa, mo pa'nn anvi, dire, arete pou mo al tir foto. Mo pe dir sa, kouma lakaz la ankor, kouma sa dimoun la ti res ladan, Claude. Si mo pa tronpe, si mo pran so fami lor live la, si mo pa tronpe, zot inn gard so lakaz anba pou li kouma ti ete. Lao ena enn zanfan ki reste. Me a sak fet, zot vinn netway li, zot ouver laport la, zot onor so memwar. Ankor, wi, G. Bernard pe dir nou sa, zot vinn netwaye de trwa zour avan lafet. Samem, wi, dakor, dakor, dakor. Esther, lerla, parski se sa ki mo'nn konpran, me mo pa'nn tro sir, mo pa'nn anvi met kestion, non, mo dir, bon, se normal, non, non, se vre, to les bann dimoun la, to les bann dimoun la soz. Apre, alafin, bon, ti repros ki mo pou ena pou fer, atann, mo fer enn repros kanmem, hein? Enn ti repros ki mo ena pou fer twa la. Twa, to les nou bien an plan, to dir, letan bann la dir twa pou vinn manze, to dir wi, to dir, atann mo fini mo live, lerla mo vinn manze, to dir koup sa lor nou, hein? Lerla nou dir, get sa enn kou dota, li koup so live, apre li al manze, apre li les nou koumsa mem. Ti atann, ena enn dipin gos, dan mizilman, zot dir gos, hein, laviann. Enn dipin gos ki lontan mo pa'nn manze. Mo dir zot, mo ti kapav res dan sa fami la, si pa ti Eid sa zour la. Sa gos la, to gagn sa gou kanel ek so zerof la ladan. Enn long bout dipin, ti pe koup dipin la, dan fim la, ena dipin, zot pou trouve, ti pe tir kare dan tempo, hein. Al gete, zot pou trouve. Mo manz sa, zot pe lizer mwa. Me selman mo ti pe gard dipin. Vas-y, kontigne ta, mo met seki Julie Muriel dir, hein, tu es d'accord avec moi, hein? Li dir, c'est bien vrai. Lerla, manze, rakont, Esther, rakont manze la. Non, to kone, bann la ti panse mo pe ale. Lerla, bann la, to kone, dan tou relizion, dan tou plas to vini, sirtou enn fet, to bizin manz enn kiksoz, bwar enn kiksoz. Me mo ti fek bwar mo dite, mo'nn ale, mo'nn manz mo peti dezene, alor, antouka, mo'nn ale, mo'nn marse, marse, mo ti ena bouson, bouson, ti ena sirkilasion ti bloke depi Terre Rouge ziska Plaine Verte. Nou pran 1 er tan. Nou ariv Plaine Verte. Dilo dan labous. E la, letan nou ariv laba, bann la inn fini, preske tou bann dimoun ki res dan zot lakaz la, inn fer ti fet ant zot. Apre, zot pou al enn lot plas pou al fer zot fet. Mwa, mo pe marse, mo pe dimann enn misie, mo anvi gagn enn fami pou rakont mwa Eid. Li dir, mo al laba. Mo al laba, enn madam dir mwa, ena enn plas met mindi. Fini, mo trouv enn madam inn abiye enn linz, enn Marokenn. E se vre, se ti enn Marokenn. Mo dir, mo pe rod enn fami pou fer enn live. So misie dir, nou pa pou gagn letan la, parski nou prese. Madam la dir, non, mo pa prese, vini, mo amenn ou kot mo fami. Lerla inn amene, bon, enn mizansenn, kan mo tap laport, mo ti deza andan, apre mo'nn sorti. Alor, letan mo pe sorti. Mo les li lir. Bon kouraz, la Marie. Ah ouais, manze, se vre. Dir ou sa koupe la, sa. Koup brit, brit. Non, non. Non, non. Letan mo pe met aryer pou mo fini mo live, bien, to kone enn live, mo kontan fini li lor enn zafer. La, se pa mo pe ale. Madam reste pou manze, la. Mo pe signal zot, apre mo bizin dir mo fini mo live, parski madam la, li pe met kari dan dipin, li pa pe gagn letan. Zot la, zot pe get nou lor Radio 230. Ah, mersi, sa fami la. Ok. Ben, mo dir zot enn gran, enn gran big up, antouka. Mersi pou zot lakey, ki zot fer nou dekouvrir sa, sete avek enn gran plezir. Vwala. Seki ti bien, Claude, mo'nn pase kot enn pake lakaz, zoli, zoli lakaz, bel, bel zafer. Me mo dir fami la, kan mo'nn koupe, mo dir, adire Bondie dir mwa, la to bizin vini, twa. La ki to bizin ale. Mo'nn aret, mo dir, Bondie, tan mo pe leve, mo pe al gramatin, mo dir, mo pa kone kot mo pe ale, be, amenn mwa kot mo bizin ale. Alor, li'nn amenn mwa, li'nn poz mwa. Sorsier bonn. Non, me sete top sa. Mersi. An tou ka, kouma mo dir, Claude, mo dir bann oditer, si mo pe fer kiksoz pa bien, zot kapav signal mwa, dir mwa. Si mo kone, ena pe dir mo pe fer vilin lor radio tou. Se pa grav. Mo vilin pou mwa, non, zoli. Se enn zafer tre, to ena resi ant enn fami, de manier se enn kiksoz intim, zot pe fer zot laid, e twa, to ena resi montre enn ti bout. An plis, ki bien, mwa, seki mo'nn bien apresie, se ki to'nn montre zis enn ti bout. To pa'nn, on va dire, pa'nn fer 2 zer de laid la, to'nn fer enn ti bout, to'nn montre, to'nn diskite, to pa'nn koz tro tro ar bann dimoun la non pli, to'nn donn lezot, seki anvi koze, inn koze, epi vwala. Donk se top, kwa. Se bien. Dada la ti pe koze, li, apre li'nn rat so mo, parski anmemtan so ti zanfan ti pe koze. Lerla, letan mo pe, mo lame deryer li, mo dir, "Atann, mo fini," letan mo revinn ver li, li'nn fini dir seki ti pe dir, me sete bien, pou mwa, sete bien. Alor, netwaye touzour avan fer, ah wi. Zot inn mansione, wi, zot ti vinn netwaye. Parey kouma nou, wi. Vermisel avek dile, se wine, se wine. E get bann la kouma pe soz to koze la, pe koz to koze la. Kouma pe dir? Ki ve dir? Ah la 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 la. E li trouv bouton koup la, la Marie vit invite manze. Li dir, "Atann, mo fini mo live." Se vre, apre ki dir ankor? Ale, letan misie dir li ou manze avek nou, nou la pou manze. Bien sûr. Alor, lafami ki pe get nou, ki mo ti pe get yer. Bien, misie, se mwa. Atann, mo pou dir, sa pe dir ou, mis la, ou koup dan figir kan ou al manze. Mo pou dir enn zafer lafami la, pou mem ti ena enn madam ki sorti UK ti vini, li vinn sak ane, zot get live la, zot pou trouve. E mo pe dir lafami la, se ki la, seki nou pe rakonte lor sa enn live la, se ki se koumsa ki nou radio fonksione pandan, dan lazwa e labonn imer, kouma dir sa Renyone la. Alor, zis enn konparezon, pe dir, bann la pe manz mo lavi. Antouka, mwa, mo bien kontan zot inn invit mwa kot zot. E mo trouve zot inn partaz sa live la, ena plis ki 3000 vi. Nou pa vinn lor vi kan nou kot enn dimoun kan nou fer enn live, me se lazwa ki zot inn akeyir nou. Mo dir nou, Claude, hein. Sa ki fer mwa plezir. Wi, bien sir. Elimine tou bann, se pa ki pe dir. Alor, ki dir? Non, li pe al letan misie la dir li manze. Wi, mo pa ti pe ale, mo ti pe rekile pou mo koup mo live. Me bann la ti krwar mo pe ale. Lerla mo dir zot, wi, mo pou manze, parski mo bizin fer konpran ki mo koup mo live, mo vini. Alor, Coralie, li pe rode. Kone, pe rod soulie. Bien sere. Ti soulie bien sere. Sa nou zour nou koze, bann koze kontrer, mo dan mo ti soulie bien sere, zot kone ki sa ve dir, hein? Alor, sa ve dir, sa mo pe dir. De la ou extraordinaire. Ki dir, atann, explik mwa si to'nn konpran la. Ki? Seki mo'nn mansione la. Ah ouais, l'intimidation extraordinaire. Mo panse ki pe dir ki a to laz, to'nn resi intimide par sa video ki to'nn fer la, emu par sa video ki to'nn fer la, ki sa se extraordinaire. Mo panse, hein. Mo pa pe kapav koze enn moman, bann la mem pe get mwa, zot pa pe konpran, on dire mo an trans koumsa, mo pe bouze. Me pourtan, enn ti live, kouma to dir, enn ti bout live. De mem pa 15 minit. Wi, non, me bien, ouais. Bon apremidi, get ler touzour, nou pa gagn bate ek nostalzi. Ah, Hibiscus Even. Hibiscus Even, ayo, Claude, mo ti bizin avoy twa sa poster la, pou nou met sa la, mo pa'nn avoy twa. Alor, apre nou, bonswar, Lion. Mo va mete apre. Mo kone ki to pe dir. Wi. Nou kapav koze, bon, me les twa koz. Dakor. Mo get enn kou enn mesaz, Julie dir, zoli ti video sa fer nou rapel nou bann fet. Wi, parey kouma mo'nn fer, mo'nn pran sa lor mwa pou mo fer li, hein. Mo ti pou fer Vandredi Sin, kan ti pe lav lipie Zezi, mo ti pou fer zis enn bout, Zezi pe lav lipie bann apot. Me mo pa ti demann mon per. Mo ti ariv lames, inn fini preske komanse, pa ti ankor komanse, me mo pa ti demann mon per, mo pa'nn fer li. Me bann solitid dir mwa, to ti kapav fer, me mon per dir mwa, kan mo ena bann live, mo kapav vini, li okouran aster. Me apre, letan mo'nn fer, mo ti fer enn ti live dan legliz avek Sin Sakreman pou 40 er. Mo'nn pran lor mwa pou fer li, mo dir, tou relizion se relizion. Enn sel Bondie ena, mo krwar dimoun pou kontan, e mo'nn met li la. Apre, mo'nn fer lames ramo avek bann dimoun ki mo pa ti kone, hein, zot inn dir mwa, vini, vini, nou fer ramo, rant dan zot bis. Mo ser, belser mo ser dir mwa, fer enn ti live la, mo dir, bizin demande. Apre, mo dir, non, les mo fer li. Mo'nn fer, sanse ti fer enn ti live, mo'nn fer lames la net. Mo'nn fer Gran Basin, enn ti ek bis lot zour zwenn mwa lor bis stop. Mo dir li, mo pe fer enn live bor lamer la. Sete pou lindi, dimans Quasimodo. Li dir mwa, pe fer live, kot ou travay? Mo dir, mo fer enn ti radio lor Paris. Mo dir, mo ti fer Gran Basin. Li dir mwa, madam, ou mem ti fer Gran Basin la. Mersi, madam, ou kone ki arive? Nou pa ti kapav ale, nou, nou ti travay. Ou lekor mwa ek nou fami, nou'nn asize, nou'nn get sa. E sa fer mwa plezir, Claude. Sa fer mwa plezir. Alor, bonswar, Lyon, ki'nn arive la. Wi, zoli live, une famille très, ouais, c'est vrai, hein. Me mo'nn al kot ou fami, dir, pa dir sa, mo'nn al fer enn live kot ou fami. Miss, enn kestion, mo per ler la invit ou bwar. Claude. Pa kone mwa, get sa ou mem. Bon, le sang du Christ, le sang du Christ, ah bon. Atann, les mo konpran li. Enn kestion, mon per ler la invit ou bwar le sang du Christ. Kone si live la koupe avan. Koumsa, mon per, madam, keksoz mo koup li avan. Mo pa'nn konpran. Malerezman, mo pa'nn konpran. Ouais, selman mo pa'nn zwenn Aldine, dir Aldine ti be diton, mo pa'nn zwenn li. Non, mo, Misie Claude, intimidasion mesan ki dimoun dir ou defwa. Oh la la, sa, non, enn lot, savedir, Virginie, enn lot zafer. Mo pa gagn souvan bann kritik, me la, dernie tan la, ena enn madam inn dir mwa, linn tann dir mo fer, enn dimoun inn dir mo fer vilin radio, mo dir, les zot dir, les parler les gens. Epi mo konpran, kan mon per pou dir, prenez et buvez-en tous, ceci est mon corps livré pour vous. Li dir, Rosine, bwar inpe, mo koup live la. Sa mem, me pa'nn trouv Rosine bwar lerla. Par kont, si ti, eski ti montre nou, eski li montre nou divin du Christ, li pa montre nou. Bon, ben voilà, an tou ka, se zafer divin dan legliz, letan nou ti pe fer louvraz dan legliz, nou, mon per pou bat mwa, zot. An tou ka, nou deza bwar divin, mon per. Mo konpran, mo konpran. Voilà pou zot, atann, atann. Bonjour Roselyne. Oui, bien sûr, je suis là. Vous voulez m'inviter ? Moi, je vais battre le bus, hein. Ah, ben voilà, il y a le, voilà. Métissage Europe Tour de notre ami Métis Man. Ok, Métis Man. Ok. Li dir, ben, avek mo PC deor. Divin mon per Mayo. Mon per Mayo inn desede, dir, ben, non. Bon, alor, nou pou terminn par la. Divin, se ki ena kiksoz kapav mete, nou kapav koz ankor enn tigit. Ki ler la? Enn ler pou fini la, non? Wi, parski bon, garson la pe anvi al manze, me bon, pena problem. Non, de 19 heures. Ki ler Lafrans la? Lafrans, inn ariv 17h21, me Deza arete, bann la pou met nou deor. Ben wi, sa mo dir twa, nou met enn ti, to koz enn ti kout lor Métissage Europe, epi mo met enn ti soz, tu vois. Ok, pandan ki tu mets. Nostalgie. Vas-y. Je te laisse parler là. Et puis voilà, on met ça juste. Alor, mo large? Ale. Large, large, koze. Mo trouv Even, Hibiscus Even, inn met so post la, e se vre ke, kouma zot tou kone, Métis Man, se enn santer, enn artis ki fer boukou letan lor Radio 230. Me ti mem ti bizin vinn an Erop deza kan li ti gagn 10 de lane, mama dife. Me ti ena Covid. Me ti mem ti ena deza enn, nou, anfin, la Radio 230 ti ena enn proze pou Metisman sa lepok la, me li pa'nn kapav vini akoz Covid. Li ti bizin al Itali, tousala, nou ti kase ranze pou fer paspor Tirki, nou ti krwar ki Covid la pou res Lafrans, arete Covid la inn al antie lemond. Alor la, set fwa si, nou'nn deside, l'Association la Diaspora Mauricienne de France, Radio 230, nou'nn rod inpe bann dimoun dan Lerop, inpe partou, ki kapav organiz le tour, kouma dir, Claude? Métissage, Festival Métissage Europe Tour. Europe Tour de Metisman. Alor, nou'nn gagn enn group dan Belzik ki apel Hibiscus Event, e ki enn asosiasion, ki'nn dir nou wi, parski kan nou dan Lafrans, nou pa pou kapav fer sa. Koumsa, pou tou dimoun konpran ki personn pa pe met zot lipie dan soulie personn. E la, nou bizin enn dimoun dan Belzik pou get lasal, pou tou bann zafer la pou nou. Alor, nou'nn gagn sa lasosiasion Hibiscus Event la, ki'nn get lasal. Nou pa pou fer fet mem zour ki enn lot fet. Nou fet bien avan ki bann lezot, nou konn bann lezot dat tou. Alor, dikou, Metis pe pas Belzik le 6 me. Pa 6 me, hein, le 6 me. Li pou dan Belzik e pou ena Christopher. Ki Christopher, Claude? Golamsing, se Christopher Nasty Black. Nasty Black, du group Nasty Black, ki pou osi prezan sa zour la. Nou bann biye pe ale for for. Yer mem mo'nn gagn konfirmasion ki bann biye la, inn met enn lien la, zot kapav pran zot biye la. E dimoun dan Paris osi pe vini. E Metis pou tourne, li pou Belzik, li pou Strasbourg, li pou Paris, li pou Itali, li pou Angleter. E apre, petet, li pou lot plas. E sa, pou swivi par la Radio 230 e la Diaspora Mauricienne de France, lasosiasion. Voilà, Claude. Ok. Donk, demann zot biye. E si ena kit ransegnman, zot kapav demande. Atann, atann, Jack i dir. Bien, ki dir? Ah, zot pe rant an retar dan legliz ek soulie talon, per aret so lomili, li get zot traver. Wi, vre, vre, vre sa. Se de soz. Ti fer lomili lor, enn zafer inn pase dan Terre Rouge la, hein. Adire Claude so garson inn kokin, inn al ferme. Letan li pou fer lomili, letan li fini fer levanzil, li fini tou fer lomili. Lerla li pou koz enn zafer kan Zezi sipa ki ete, kan bann la ti kokin, sipa ki zafer. Lerla Zezi ti pardonn. Mo dir twa, Claude, to fini kone pe koz lor twa. Sa ki mo per, ha. Ki ve dir la? Koze, Claude. Non, non, me samem ena. Ena le group Hibiscus Event, nou ti kapav mark le group de danseuses de métissé, e seki zoli ladan, Claude, Metisman, so tourne se festival metisaz, e bann tifi ki pou danse avek li, zot group ena enn zafer metis ladan. Zoli sa. Alor, wi, ti dir fer met log, retourn dimoun, ti dir. Claude kapav vinn Belzik, pa abiye boxer. Koz pou mwa. Vre sa, Claude, Jai pe dir vre. Eh, se ma Jai vinn, non, mo'nn al demaske ou, kone kouma mo'nn pase pou mo al kone ki ou ete. Pa ki pase, mo'nn pase. Apre, mo dir, sa mem, sa, li pa kapav. Il y a longtemps, j'écoute Radio 230, on n'entend plus. Et la personne, il faut aller lui demander, s'il vous plaît. Elle est plus là. Elle a arrêté. Bon, attends, attends, je prends son état quand même, hein. Il y a longtemps, j'écoutais la radio 230, on n'entend plus. Qu'est-elle devenue ? Alors, on ne sait pas, mais elle est plus là. Elle est plus sur la radio. Voilà. Ben, il suffit de cliquer sur son lien et puis voilà. Ouais, voilà. En tout cas, bon, et de temps en temps, on finit avec un petit teasing sur Métis. Claude. Ok. Oui. Oui. Ok, right. Donc, pas de problème. C'est fait. Donc, voilà. Et puis, mo krwar sa pe bug enn tipe la, hein, nou bizin ariv à notre fin parce que c'est en train de bugger, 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 bugger. Donc, on va essayer de faire un petit teasing avec, voilà, ok. Ah, d'accord, ok, voilà, Hibiscus Event, merci beaucoup. J'affiche ton message parce que tout là-dedans. Ok, soirée festive. Attends, attends, laisse-moi mettre ça. Ok, s'il te plaît. Ok. Voilà. Bon, lir sa enn ti kou. Soirée Festival Métissage Europe Tour avec Métisman, Séga, Mama Difé, Pirogue et Christopher du groupe Nasty Black, Mo Kriye Cécile, exactement, accompagné des danseuses du groupe Les Créoles Métissés, Paré, pa Paré, La Faya, pou leve dan Bruxelles, à la salle Sipelberg, pas Spielberg, hein, Sipelberg, 1 avenue Sipelberg, 1080 Bruxelles, ouverture des portes à 19 heures, collaboration, bien entendu, Radio 230 et la diaspora mauricienne. Deux billets d'entrée, 20 euros et gratuit pour les moins de 6 ans. Yes, ok. Non, mo pe explike la, tou korek, ok. Donc voilà, mo'nn fini dir tou, tout est expliqué, demann dimoun pou ki zot kapav soz. E bon, alors, mo krwar to enn tipe dan koupaz la. Donc, ce qu'on va faire, on va essayer, donc, on va lancer, nou lans enn ti teasing de Métisman, et puis après, nou pou termine lor la, justement, parce que c'est notre ami Métisman. Nou rant par sa. To kone twa. To kone twa. Métisman solda. To problem. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Zot tou toulezour pe trouv mwa pe koze riye. Zot pa pe kone ki pe deroule. Si pa mo lavi, wa li konplike. Ki manier mo pe trase, pe koupe. Mo'nn pran enn long dan lepase, fer mwa met tet mwa pe vinn fou. Mo marse lor sime pou zot pa remarke, mo riy toukou. Ti ena enn lamizer nwar ki ti pe trap mwa, mo pa konn ditou. Mo rod avanse, mo dan nwar, li ti pe swiv mwa partou, partou. Ti ena enn lamizer nwar ki ti pe trap mwa, mo pa konn ditou. Mo rod avanse, mo dan nwar, li ti pe swiv mwa partou, partou. Oh, oh, oh. Twa ki konn to problem. Voilà, avec que des petits bouts, parce qu'on va pas tout vous mettre quand même, hein, faut pas abuser. On vous met des petits bouts, des petits bouts, des petits teasings. Regardez-moi ça. Alors, pas de problème. Pran zot pirog, vini. Ok. Si zot pran zot problem, zot vini, pa pou ena problem. Si zot pran zot pirog, zot vini, ki pou kapav arive? Be, Métisman pou kapav ser twa. Ala laparol. To pe rod lapes dan mo pirog. Be mwa mo pe avoy demann ami. To pe trase, to pe rame, ala mwa mo pik dan to kazie. monte. Swadizan to enn bon zouvriye. To travay, to pa pou kile, mem seki pros napa sape. Rakonte seki to ti fer yer swar, swadizan pou twa enn mari laglwar. To finn sot latet Marie-Jeanne Edouard, pa panse pou twa al labri mo nwar. Asterla to pe vinn zwe dan mo zwe, ar mo pirog to pe vinn koste. To krose lamson pou twa voye tou pouson fini may dan mo file. Asterla to pe vinn zwe dan mo zwe, ar mo pirog to pe vinn koste. To krose lamson pou twa voye tou pouson fini may dan mo file. To pe rod lapes dan mo pirog. Me mwa mo pe avoy demann ami. To pe trase, to pe rame, ala mwa mo viv dan to kazie. To pe rod lapes dan mo pirog. Me mwa mo pe avoy demann ami. To pe trase, to pe rame, ala mwa mo viv dan to kazie. Toulezour to avoy mesaz, se bon. Voilà. Donc, un petit peu de... Non, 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 ben, bien sûr, pa kapav met tou, bizin met enn ti bout, bizin met enn ti teasing, on est d'accord, hein. Donc voilà, ben, sans problème, zot vini, pou ena, pou ena, pou ena, pou ena. Pou ena momem, pou ena tomem. Pou ena nou tou, et cetera. Donc, nou tou, voilà, ok. Apre, ena, wi, donk la, pou linstan, nou pena, wi, nou pena Cécile osi, me bon, la, mo ena enn ti, bann ti problem dan le teknik o nivo du son, me bon, se pou sa, mo pa pou met, le son n'est pas bon dans l'autre côté au niveau Cécile, me la, mo met zot enn ti avangou, an tou ka, hein, mo pou fer enn ti teasing, an zedi, on en reparle sans problème. Donc, voilà. Par kont, Claude, mo ti pe koze taler parski mo pa ti pe tann twa bien. Eski twa, to ti pe tann twa bien? Wi, wi, mwa korek. Ah, se kot mwa alor, mo sanz, mo al lor 4G. Donc, voilà. Ben, voilà. Ena, par kont, enn ti soz, ena enn de dat ankor ki ankor lib dan tour Métis Man, hein. Zot kapav pran kontak avek Events Hibiscus ou avek noumem, radio. Dakor. Ena de dat. Ok. Donk, mo les twa termine, donk, avek zistwar lontan, e apre, la, mo log lafin. Dakor. À toi. Mwa, pou mwa, se bon. Mersi tou bann oditer ki swiv nou. E nou gagn de kestion, nou poinsonn li expre, hein, nou pena nanye a kase. E ke, voilà, touzour nou pou koz kreol, kreolite, kiltir. E samem ki mwa ek Claude, nou toule dimans ansam, parski nou ena mem lespri, mem sapo, mem lestoma, nou, mo manz boukou, mwa. Wi, la, li pe fer mwa refer karem la, parski mo pe anvi al manze. Voilà, e kontign swiv nou. Ena, kouma nou dir, nou ena tou nou bann emision lor radio, nepli bizin repete, zot tou kone. E mersi a lafami ankor, tou seki nou koze, se pou dan lazwa, bonn imer, kouma nou dir. Ben, la, toutswit, seki pena louvraz pou fer, oubien zot kapav fer zot louvraz, me al met zot lor www.radio230.com, kot nou ena Radio Nostalgie ki pou koumanse. Mersi. Kapav inn koumanse deza. Ok. Mersi. Ale. Ok, ben, tou lemonn osi, mo swet zot enn bon, bon dimans e enn bonn sware a Moris, enn bon fin d'après-midi et de soirée en France et partout ailleurs. Voilà, donc, Dernie live a Moris. Pardon? Se mo dernie live a Moris. Ah, se to dernie live a Moris. Ayo, mama, pa kone. Apre, pa kone kot li pou ete, be zot al gete, rod rode inpe, zot a trouve. La femme du monde, en fait, hein. Bon, ale, be, ale, bye bye, bye bye à tous. Nou large, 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 large. Donk, nou kapav regard enn, li larg enn ti sega, hein, mwa ena bann lezot ti sega, nou fer enn ti sega, apre nou ale la, hein, nou pou large direk la. Eski mo ena enn ti sega pou mete pou zot? Si mo ti enn Morisien. Ayo mama. Si mo ti enn mazisien, si mo ti ena bel pouvwar, mo ti a vinn enn ti lisien pou to kares mwa ler aswar. Mo ti a vinn enn ti papa pou to pran mwa dan to lebra. To ti ava donn mwa dile aswar letan mo plore. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mwa size mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mwa size mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Si mo ti enn mazisien, mo ti a fer mwa enn sigaret. Alor ler to fime, mo ti a gagn legou to lalev. Si mo ti enn mazisien, wi, mo ti a get to leker. Mo ti ava get to destin, pou mo gete ki to pou fer. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mwa size mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mwa size mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Oze matant, ala li la, zistwar lontan li dir, ala li la. Koze, ale, mo vini. Wouhou! Toulezour mo pase dan sime, mo trouve kouma li gete. Ala mo fer sanblan mo bliye kiksoz pou mo retourne. Li figir dir, li dir mwa sa ki apele ou ena toupe. Pa bizin krwar lizie li pe gete. Bonsoir tout le monde. Au revoir. Mo tantinn ek enn lot tantinn ti vinn dan mo lakaz. 8h20 gramatin landime mo maryaz. Zot vini nene ouver, lizie dam pe rifrir. Swadizan ki zot ti vinn get rezilta. Mwa ki'nn swazir enn nimero pou expoz mo lamone. Rezilta mo biye napa konsern zot nene. Lor size biye lotri, mo ti dir mo matant so tiraz ki zot ti devet asiste. Ah, tantinn, mo tantinn, mo tantinn, mo tantinn. Ah, zot ena toupe. Ah, tantinn, mo tantinn, fer demi-tour pou mo pa zwe zot.